ចា៎នាងខ្ញុំសុភ័ក្រសូមគោរពជម្រាបសួរប្រិយមិត្តទស្សនិកជនទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានទស្សនាការផ្សាយបន្តផ្ទាល់តាមរយៈ Facebook page របស់រាជមណ្ឌលសភាកម្ពុជា Facebook page របស់មជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះបណ្ដាលនិងស្រាវជ្រាវនៃរាជមណ្ឌលសភាកម្ពុជា Facebook page របស់រដ្ឋមីឌា Facebook page របស់អាយដាមបណ្ឌិតយងពៅនិងអាយដាមបណ្ឌិតសភាចាសុកទូជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីចា៎ ទស្សនិកជនទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីលោកអ្នកបានដឹងហើយការចំអិនអាហារនិងការរៀបចំភេសជ្ជៈហាក់ជាសកម្មភាពមួយយ៉ាងសាមញ្ញសម្រាប់មនុស្សគ្រប់គ្នាអាចធ្វើបានដើម្បីជាការទទួលទានផ្ទាល់ខ្លួនក៏ដូចជានៅក្នុងគ្រួសារប៉ុន្តែពេលបច្ចុប្បន្ននេះសកម្មភាពទាំងអស់នេះអាចវិវត្តទៅជាជំនាញដែលជាកិច្ចបំពេញដល់តម្រូវការនៃការប្រកបអាជីពបង្កើនប្រាក់ចំណូលលើកស្ទួយជីវភាពគ្រួសារ ចា៎នៅក្នុងគណៈពេលនេះដែរដើម្បីបង្ហាញបន្ថែមអំពីសារៈសំខាន់នៃជំនាញចុងភៅនេះរាជមណ្ឌលសភាកម្ពុជាបានរៀបចំកិច្ចពិភាក្សាស្ដីពីសារៈសំខាន់នៃជំនាញចុងភៅនិងភេសជ្ជៈដោយមានការផ្ដល់កិត្តិយសអញ្ជើញចូលរួមពីសំណាក់អាយដាមបណ្ឌិតយងពៅអគ្គលេខាធិការនៃរាជមណ្ឌលសភាកម្ពុជាជាអ្នកសម្របសម្រួលនិងមានការអញ្ជើញចូលរួមពីវាគ្មិនចំនួន4រូបផ្សេងទៀតដែលសុទ្ធសឹងតែមានបទពិសោធន៍ នៅក្នុងអាជីពជំនាញចុងភៅនិងភេសជ្ជៈជាច្រើនឆ្នាំចា៎ដូច្នេះដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយូរនាងខ្ញុំសូមប្រគល់វេទិកានៃកិច្ចពិភាក្សាជូនដល់អាយដាមអគ្គលេខាធិការដើម្បីសម្របសម្រួលកម្មវិធីជាបន្តទៀតចា៎សូមក្រុមជើញអាយដាមបាទសូមជម្រាបសួរសូមគោរព វិក្កមិនទាំងអស់ដែលបានអញ្ជើញមកទីនេះសូមគោរពអស់លោកលោកស្រីនាងកញ្ញាបងប្អូននិស្សិតដែលបានអញ្ជើញចូលរួមផ្ទាល់ក៏ដូចជាការទេសនាតាមផេកដែលបានផ្សាយដោយកញ្ញាអ៊ុនសុភ័ក្របានរៀបរាប់អំបញ្ញមិញថ្ងៃនេះជាថ្ងៃដែលរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាលើកឡើងនៅកិច្ចពិភាក្សាដ៏សំខាន់មួយនៃជំនាញវិជ្ជាជីវៈចំពោះទៅលើជំនាញចុងភៅ និងភេសជ្ជៈហើយដែលបានអញ្ជើញចូលរួមសិតតាជាវាគ្មិនជាគ្រូបង្រៀនក្នុងជំនាញអ្នកប្រកបវិជ្ជាជីវៈក្នុងជំនាញតែម្ដងដែលជាការធ្វើបទបង្ហាញដ៏ល្អសម្រាប់ពិធីផ្ទេរចំណេះដឹងចេញពីអ្នកមានបទពិសោធន៍ចេញពីអាការមិកបាទនេះជាអ្វីដែលយើងចង់បង្ហាញនៅថ្ងៃនេះដោយកញ្ញាអ៊ុនសុភ័ក្របានលើកអំបញ្ញមិញការងារចុងភៅនិងការងារភេសជ្ជៈនេះសម្រាប់ ទេសនាសង្គមខ្មែរហាក់ដូចជាគ្រាន់តែជាការងារចង្ក្រានបាយនៅផ្ទះតាមពិតមិនមែនទេជាការងារមួយចំណេញខ្លាំងណាស់ហើយរកលុយបានច្រើនមែនតើរៀនឆាប់ចប់រកលុយឆាប់បានបាទគឺជាបើយើងគិតឲ្យដិតដល់សិក្សាឲ្យស៊ីជម្រៅគឺជាជំនាញដែលស្រោបទាញវិស័យទេសចរណ៍ពាណិជ្ជកម្ម សេដ្ឋកិច្ចបាទបំរើឲ្យសង្គមឲ្យជាដើមសង្គមយើងខ្ញុំសូមសូមសៀស្ដាយវាគ្មិនខ្ញុំនិយាយបន្តិចទេបាទសង្គមយើងហងាយនេះពិសេសបងប្អូនយុវជនដែរអង្គុយនៅទីនេះស្គាល់មហូបបរទេសស្ទើរតែច្បាស់ជាងមហូបខ្មែរទីហោថាគីមឈីកូរ៉េទៅចុះណាស្គាល់ច្បាស់អាហ្នឹងឃើញទេទៅជាពាណិជ្ជកម្មវើលវាយពិភពលោកអញ្ចឹងសួរថាតើខ្មែរយើង អាចធ្វើឲ្យមហូបឬភេសជ្ជៈយើងវើលវាយបានដែរអត់ក្នុងគណៈដែលប្រទេសយើងទន្លេសាបល្បីល្បាញត្រីទឹកសាបអីចឹងទៅបន្លែតំបន់ត្រូពិចអីចឹងទៅប៉ុន្តែយើងអត់ទាន់បានធ្វើឲ្យទៅជា unique វើលវាយបានថៃគេធ្វើបានស្រូបទាញទេសចរ 40 លាននាក់មុន Covid យើងគិតមើលសម័យមើលម្នាក់ចាយតែ 1000 ដុល្លារគុណ 40 លាន 40,000 លានគ្រាន់តែយកទៅចាយនៅថៃ ទេចចអាហ្នឹងបានមកបីការរួមចំណែកពីមហូបអាហារអស់លោកលោកស្រីនាងកញ្ញាដែលធ្លាប់ទៅបាងកកឬទៅតំបន់ផ្សេងឃើញបាទហូបចុកសម្បូរបែបហើយគឺមហូបថៃបើយើងតាមសន្តាគារធំធំភាគច្រើនហូបអឺរ៉ុបកូរ៉េជប៉ុនខ្មែរយើងមិនដឹងថាយ៉ាងម៉េចទេទៀតវាគ្មិនយើងនឹងបង្ហាញទៅបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមិនបោកបាច់អីច្រើនទេទុកឱកាសជូនវាគ្មិនហើយខ្ញុំនឹងបោកសរុបនៅចុងក្រោយ ក្រាន់ថាចង់ជម្រាបជូនថ្ងៃនេះយើងមានវាគ្មិនសំខាន់ៗរបស់យើងតាមកម្មវិធីនេះខ្ញុំសូមអានហើយវាគ្មិនពេលដែលធ្វើបទបង្ហាញសូមណែនាំខ្លួនបន្តិចទៅព្រោះខ្ញុំក៏មិនអាចណែនាំអស់ហើយលោកខ្វះ
côn sầm bát toa và khôn chẳng khoa chim riết chim mồi tây bà tìm mối cứ lục cài lạ Phật thiên phai trong phứ qua tận nã năng F&B limited xong nghiệp su và cung bà tìm phí lục sầu thi chim niên tây cho à diễn năng kru mà đom đa chiết năng à diễn chim niên sinh thà kia năng bật đệ thà cách xong và cung thì bây lục so sầm an kru bằng cô chấm niên trong phơi là riết đất phía cam chia xong pha cung mà thì buôn lục đam sập hạt kru bằng đo mà đá chấm chấm niên phê chia là riết đất phía cam chia xong pha cung được chưa này nhóm ba nông niêm chỉ nhẹ sầm rập rúa xong chun cam bị thi từ việc không bên tam lục đam đói đội miền nông cam bị thi ní làm bây vừa bật bằng hán có đôi chia bằng hán khuôn hoàng đài chẳng việc mình tưởng ớt ai miên bê vi liệt khao mà phê pram thì tì bà thưa bọt bằng hán nơi tì ni của bán nơi nâng tóc nụ của bạn chẳng xông lô lục sợi niên cả nhà tam đàn khá bọt sợi bọt việc mình dương tưởng ớt nì mà xông chừng bạn chẳng chi đồng bông cách đồng bông đấy xong chơi lô cao lạ và thiên hôm nay đồng đà và tận F&B limited bạn xong chơi bà chụp hiệp xuống ở ai đồng nàng Imdespia chụp hiệp xuống lô lịch thi lô nam sự phát đang lô so sầm an đại chi cùng cô là Imdespia nhóm ba sai lạ ba chi miền bông ôn một chụp luôn thông để có score bà đã qua lưu bom ôn đã lọt trong cắt cà rin sốt cái ai đã hát những kêu nhân dân bà chỉ kêu nhân dân trong bom ôn mùi cồn mùi hạt qua trà mặt như mặt mà bị quật nạn capital thì cầm hôn ở bát sa F&B chỉ cầm hôn này mà hộp hà phê chia cất bị sọc của phim nó một cái mối nơi bát sa Campuchia ở cồn bà sống trên lục bà chị bà thom xong cơ rụp chim hiệp xua đầm bình đất dùng phớ nâng việc của mình tặng ọt bà hay xong cơ rụp đầm bình đất này sắp hi cha này riêng đất sắp hi luộc bình đất mân trầy hay nâng sát xa nữ xa nâu xài toal nâu mọc cả mơ toal hay có nâu tin đi đây xong cơ rụp bà khi nhóm bát chúng mua soa sầm áng cứ chỉ kêu bằng cô này riết bên đất phía không lúc đấy bà bị sao rồi bà khi nhóm bát cứ tràn chấm xem nhà bậc ca bà riêng chẳng bà bị sao khi nhóm cứ dạy về mà phải chấm chiên nâng cả vị say tít cho bà sống một cơn bà anh nhát chim hiệp xua đào Adam dùng phứ đầm nang phung phu vì Adam sự phía cha sốc tui hay có xung anh nhạc cổ rộp tạo đào việc mình đang ở đại miền vọt tầm miền hình tín ít hay chi phí xe cứ bốn bốn ní sách đại màn chuyên màu phí sơ cọp chia lại chân nguồn bí mà nơi kháng mục ní bốn tên chi phí xe có xung dù mịp xua tạo đào ai nhìn dây màn thá chia tu sinh này kì chốn vô cùng bông tài tạm đàn nơi gặp sai tỏa là nơi cái hai thác cái hạ tầm bò rộng bò rich bật sự phía vẽ phong cho mùi nâng cách vì phía xa này mà khi nhóm mát cho mùa sâu rất thí bà chìa cừu bằng cô chiết nâng à diễn bằng đốc màn đa chùm nến phần này sân thà kia nâng phô chí nế thàn bà khi nhóm nâng rai rạp lúc ạch nâng phê đài bằng tòa bì nai nai nông khuôn ní phụ chọp cho mùi bật thiên bót nâng bót vì sọt càng nghề chương xông cổ rộp ọ côn bà bà chị bà thom xong group ai đám nâng xong group lộ lộ sợi đang ở đài bàn cho một tuần sau này nơi cao sài toa đây vì chụp điện trong phơi nâng phê chia nhóm bát chmu đam sốp hát chị group mong cô này càng phê chia bà nhóm miền bắc sao trường mà phải chăn ấm này càng bị say tê chéo bà chị sẽ chụp điện bà thèn đờ nâng mong bà họ cũng chăn ấm bà xong thay nó cuốn đào lục rùa cụ tiếng ớt lại bàn phơi bằng hai nơi
ตัวคลุ้นบัดวิสาตัวคลุ้นตามกาบังหายนี่ลูกครูในสนามได้ชมที่กวาดบานจำเนียมหรือว่ากวาดครูยินซึนนั่นคือในจำเนียนจงเพลนี่บ่าลูกครูสำอางลูกครูตั้งอ้อสแตมมาเพย์ชนะนักน้องจำเนียนจังกาเฟอร์บัดบังหายในปีนี้คือดอลนักบัดวิสาดอลละอ้อพวกมันเนี่ยมันเนี่ยยินซึนได้หายมาเพย์ชนะหายบ่มันยินซึน ก็ยินซึนได้บางเพย์ชนะหายจังจีตรึกได้คือองค์อนิสัตได้บานเรียนจำเนียงให้บานมาสตับตัวบานโปรโมทฮะโดยจีสเตอร์แต่สมาร์มาชอบมีเห็นเนาะบ่านี่จีตรึกได้ได้บานบางหายหายเตียนจีอัศรักเงยยลคล้ายๆสำหรับเปลี่ยนนี่บ่านั่นแต่การอ่านวัดแต่ไทม์ที่หอนจังจังเอาไว้แต่ยื่นเฟอร์ในเปลี่ยนนี่เรียบจำในเปลี่ยนนี่คือที่มวย จ้องบางฮานอมปีสระสำคัญในการประดอกประดาจำเนียนจ้องเพิ่งนังเพลงเจ้าในกัมพูชีโดยแต่ขนมบ้านยายมุนนี่ตั้งบ่าปีพรุ่งไอ้ก็ลองเต้ากาจ้องเพิ่งเพลงเจ้านั้งยืงนักน้องสังคมขมายืงหาเสมันเซยุลปีต่ำไรก้นต่ำไรไอ้ครอนแต่จีกางเงี้ยจังกรานเอาเตี้ยที่ฮอนเชิงตามปุ๊บกางเงี้ยนี่เปียขมายืงเมียนตาสกตกพรุ่งมอดนะสกตกพรุ่งมอดนะ ปนะสกตกปรุงมอดพิจารณาเอาไอ้ต่ำไรแต่เลือการยีสได้เทศนะปนะสกตกปรุงมอดเนี่ยหอบจับเนี่ยหอบพักเนี่ยแต่หอบจับวิมถ้าหอบพักเนี่ยก็วิสกตกนั่งดังไหนถ้าหอบไม่บานสกเนี่ยเลือกกว่าต่างหากนั่งบ่าให้มาดังทำเมียนสกุลประมาณให้ที่บ่าจังสกตกคือก่อนหนังหอบช่างงานสกปรกเพียบละเมียนสนามอย่างเงี้ย จังในหายจีกุนดำไหลจองเผือกไอ้ขยมส้มมาแจ้งดังเทียท่าประเทศเกได้รีจมราอ้นคือดำไหลจองเผือกในคลายคลังรับปอนรับมือไอ้จองเผือกจีบแท้ในสันทากีทอมจามนึงกวาดเคลื่อนพิจารณ์โดยเปล่ามันเอาเตะใส่ขมาเยอะนะเพราะได้ทราบกำลังคลังไอ้เลือกดักเตะไอ้ชายนั่งไอ้มาปนเคลื่อนพอเฉยนะยัยนี่แมนเรื่องอ่างเพลได้ปนขมาเยื่อฉันท่าเอ๋จองเผือกต่อใส่แม่เนี่ย เพราะบางจังนี้เจียกุนดำไหลจองเผือกได้ขยมมันโยเล่ปังควันท่ายิงทรวดดาทรวดสังเกตคืนจังจังยิงจังกายแปลเทศนาสังคมขมาอะไรหนึ่งเอาโยลปีกุนดำไหลจองเผือกเอาโยลกุปีกุนดำไหลในวิจิตรเวียประดอกดาวจิตรเวียมาเซลมาไงยิงกอบานฟื้นสังขารสลามมวยได้ยังยิงจิตรเวียได้นั่นองค์อนาตินี้อากุนได้บานเชิญมาอย่างเฉลี่ยเป็นเจนเทศนาติ อยู่ชนยึงมันเซอร์เอาตำไหลวิจิตรเวียนนี่ตีตามปุ๊บวิจิตรเวียนนี่เรียนฉับจับฉับเจ๊จำไหนดังจำไหนเทวแต่มาดองรอกลอยบานเลื่อนที่หอทาสรากระลอกครูนกขังเนาะกวาดจำเรียนทางเพียงเชียนเอาสกจืนเลื่อนเกะกระลอกมายกมายกบานลอยหัวพลอยละนาจิตทิพย์บอกล้วนไว้เหมือนใจดากรมหุน จีบีนี่นั่งไงบ่าจีบานั่งไงปนายเยอะแต่เอาตำลายคอตัวเองบ่าหายเตยชอมาว่าอัดเมียนอันนั้นคืออับซอกว่ามาคืออับซอกนั่งเตยนามาหนาดาเลงหายสามยุบเอากิโจเด็กขาดจียุนหามาหัวปวนกับโลไอ้จังตีหอไอ้นั่งยืนใจตีชอแต่วิบมันร้ายสังคมยืนได้สังคมยืนกับเธอการได้บ่าให้ใจไปเรื่องพัก สราขลอกนี่เหมือนพักอัวบนอัวไอ้ทัวร์นี่ที่นะนั่งเขาคนนี้บ่าตีปีบ่าตีปีขยมบานใจมันให้คนประหยัดนั่งตีใบคือการหลบบ้านนั่งการศึกษาดอกดาวจีจีเวนั่งยังไม่ได้จังครูครูยืงนั่งบังหายนั่งตามจุ่มเนียนนั่งการบัดมิสเอาดอกบอกครูนเรียงเรียงครูนตีบุญยืงนั่งเมียนบังหายนั่งอนุสาเปียปอนนั่งกิจการนี่ขยมนั่งโบกสลบนั่งจังคราว ฉันจงเป็นบุญจำนวนระบายยืนนี้ส้มลูกครูจังอ๋อปังฮานตามจำเรียนเรียงเรียงครูนแต่เช้าหายก็ยืนเมียนเวติกาชีสมนุจูนดาวเนี่ยจูร่วงก็จูนตะดาลเนี่ยเทศนาตามเพจพองได้มาอาจสู่บ้านมาครองการเงียยืนหรือก็คอมมันนักน้องเพจก็ยืนตะตัวเยาว์มาชีสมนุได้บ่าฉันยำส้มอาณาจักรจูนตาม การบิดทีนี้จูนลูกครูกายละมาส่งเชิญบ่าเชิญ
Bà, con này nó bóng nhóm xong một chiếc bị ca chập đàm bị ca nghe em dân. Đàm lối cho năm một bọn phẩm buôn rồi cao sức bay bê lại dương vùng là thư xa mà răng cam đàm bay xong đập hiệp với nó dương mình ôn tạm mình nào chứ khi nhóm có chạm và chỉ bị năng tạm bất có khi nhóm có chi ở Tây Tạng để sất này sẽ có chi lại đây. Khi nhóm bóng bóng xa la đây xa một trang thạc về nó lùi bị chạy bà trong trong bị chạy thạc thua trong khói lùi chạy mà lùi chạy chấm non lúc nhóm mình bạc khai xa mà nâng bởi dưới một trang xa mà nâng nằm nàng đi mà liên chiên bà mà liên chiên lùi khói đó bà chẳng đòi xa lùi chạy thua nhóm bóng cháu cả sức xa hay còn nhóm chạm bà chịp chỉ trong khói nâng là hốt đo sập ngay hay có khá chỉ cừu đài là miền bôn ôn lọc điên chỉ mũi cái đôi chung này dịp làm thá cái ai thả xin là cừu dân sân bà cừu dân sân xâm lạp nhóm nít nhóm ban liên cho lòng cắt cao niên sốt bì mê trong phần bay bay mọc bà tế ông lế bà tế ô trí bà tế ả lạ mong nâng chung chỉ thay bà hay miền cái xu thạc hai đấy ban chỉ trong phần sạch bro bà tam vất biết biết đôi chị tôi khi mà bà ca nghe là o sản phẩm nước sấy nước pro thoa là o chiềng bà đôi chị trồng thứ chiềng cắt đế đôi khi nè chiềng cắt đế pro thứ cắt đế ai sao chiềng nước sấy bà đôi khi chẳng hay dương anh ấy biết chị cắt cầm mà thom chiết mà chị kêu mình đắng này còn anh ấy xôm mà chạy lệ chẳng bà hay chạy trong nâng sầm nua để tha sản phẩm khan để trồng thứ chẳng lúc ai làm có con bạn trồng điệp đá trong phơi bà dương thì dây tới ông monisat đại mình ban chlon cắt cái tha trong phơi việc nghề mà tam bất trong phơi chlon cắt đôi chỉ pram hà chi lại được cái đồng đằng ti mui mà hà chi lại sọc khá bị bà thì cần phải sọc cổ phiệp bà thì vô đăng cái sọc cổ phiệp trong phơi ti pi thì khâu này ở là khâu từ khọt cả đi bà hãy gì smart lắm trong của ban bà điên con sẽ khâu chỉ nuôi này đừng thử khọt bà điên kẻ giả đang đi lời bên anh mặt trẻ của nhọn miên sọc chi lại gì smart lắm bà ti bảy cứ chỉ cái là cò cá tộc tài mắt tộc tài lòng và cá của chết mỗi đại cô bò dường cứ chỉ cái là cò mà nè tí buồn cứ chỉ sợ là bạc cò bạc cha nhưng tôi để sạch tí pram tầm khăn trong phơi còn phơi cứ chỉ mẹ cứ tê tê cho mà nè cha mà chúc bà cứ chỉ mẹ cứ tê tê cho mà nè trong ưu thì họ bà bon ôn chúng đang đặt mũi mũi lục đằng ở thế bà dân trong nhâm sụp chẳng nang tay dân tầng na rót nạc kỳ ri chẳng những non phiêu từ rót nạc kỳ ri làm bấy có đôi chuyện đau mà nặng và hãy bong ôn định định giải những năng bò tế có chạm rắm tim mới cứ sờ lo cả cô không may chẳng là bay ban sờ lo cô không may còn trời tai máu thì con mình quấn mà sọc mày vậy chơi với bạn chứng sầm khăn mà trong thơ cứ chia mẹ cái tê tê cho mà nè và chẳng anh ấy chỉ cá chạy lại bọc nhom hay cá điên sốt trong thơ miên là các khác có kết tha viên nghi sưu hay bây giờ dùng cho lòng cắt đi đăng ta trong phơi bạn nghi sưu là vì cho lòng cắt cả bạn chưa đàn cua sòm chưa đàn cua sòm bà thì mới cứ dùng từ đá cứ dùng từ ọt thấm mút với từ cà pê về lía dùng từ lép băng pê về lía mình từ cà pê lên dùng từ lép băng pê về lía pê là dùng từ even đoán đoán quạt từ đẹp bọt bị sọt khang xa khi bọn đang chụp cá còn ọt bàn từ bàn pi cây của miền này bà là mấy từ even mùi anh ấy chỉ cà to sưu trong phơi sầm khán thì to sưu ọt thấm mút hay bây giờ sầm khán thì nó cứ miền phản cá, đó miền phản cá, miền cổ đá, hay là nằm lên tờ đỏ, hay biển đi kiếm thọp pra chẳng nuôi con sơ chẳng nón môn môn nó hay đã sọc dương là khởi ta khi pra biển đi vừa sầm khăn, khi nhóm phơ bàn biển sầm khăn đó bà, biển nhóm pra đang bị đòn phê chứ đam môn, hay là khi nhóm pra là mai phơ bàn bà lo biển lo bà chẳng nhóm xôm chạy chuồn và bắn nặng. Bà sông ọc quân lục rù kèo lạ đại bàn chai chun là bọt sao lò lò ông bì trong phương lấy mảnh dương dây bị ca lấy sông dây bị tắc mà đoàn sông lục rù khang tắc mà bà chung rịp xuống đoàn tiết lục rù rịp xuống là ngọt hơn đấy bà viện bọn khang phê xe mượn mần khó bì khang phụ đề chẳng phê xe bê xe ạc khom phên đi bọt phụ chẳng bì dương từ tây na đại bữa sân đại dương tháng dương từ hai dương kịch vì cả học chọc phật xì chứng với ảnh đăng về thử nào chúng mỗi cái này chẳng hay bẹ bòn hơi bị chia chi vẽ đấy cứ về sầm khăn đấy bồi dương đôi chia nè liên khang phê chẹ đôi là bồi chẳng khang nè chung đền bẹ chẳng chẳng thì mỗi dương thật đăng vì
vì sọc tục sọc phiệp bọc mà nụ và bởi dương ọt của bề bệ chú bác hay dương ọt đông về chú bác cứ dương mình ai đó sẽ vào cảm thức bạn ở đây và chứng xâm rạp nhưng bọt bởi sao khang vì xây phê trẻ nâng cứ chân mà phải chân nằm ấy cứ cứ dương thật đông cho bạn mà và đôi khang phụ thòm đáp bề bệ dương dương bài chạy chụp bì phê và phê nàn ạc hóa lắm nâng phê ạc hóa và chứng phê nàn ạc hóa nâng dương đó sẽ vào cảm mạch đó khang vì xây tế cho bao giờ nữa và hay phê phê ạc hóa dương phá đó sẽ vào cảm mạch đó này ủ tí hóa tha nực khăn ông phê trẻ nâng cái hàm khoát mình ơi mình nốt cao mà dụ đồng bấy năm vì xa nên sẽ dương sợ ơi còn vì xa chứng với bác bỏ lại và chứng dương thật xoay anh vô là nâng ở chỗ bạc và hay nực khăn ông vì xây nâng đá cứ nè khắc hơn tháng sửu lắm mơ tới tháng còn là lọc xa sửu lắm còn là thơ tình sửu lắm bằng tay dương thật thật chọn trăm thà bề bởi vì phát cho mùi nâng sọc phiệp bỏ mà đâu dương ca đại dương hốp thơ mách lưu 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 tháng hốp chọc sửu thơ mẹ miên sửu lắm phiệp và dương kỳ cực đó. Và ngay vẹp bọn rừng chùm niên bề bởi nâng cứ sầm khăn đái sầm rạm chứ ứng cứ sầm khăn men tên ứng cứ tật cả bộ phụ sọt trên và tật dương cả môn dương khơi người ta nơi khăn ông vì sao thà kia dương men xeo tại vì sao cái hào natural mining water là khỏi mà bàn dương men distill water men ấy tật thẹp tật ấy bà và chân dương thở vô là nâng ở chỗ mặt nằm bầy ở dương đó sẽ và cảm tức hoàn lọ và hay lùm bạ đái cứ nông ca dương khoan là cái lọc xa lược đáy cái lọc thả dương xua bàn tay nó về đây dương cái lọc bị ách tiết rư có cục bốp rư ấy đầy dương ngọt dồn và ngày mới tiết cả liền bỏ dương nâng cư dương thật đăng vì thần sắp này spirit bỏ dương nâng tiết và bởi dương ngọt ngọt dồn chút bác vì thần sắp này spirit nông ca liền thế cư dương liền ngọt thở tam xong ra thế và chưa tu tư chưa tu tư dương require quỷ đại dương thở trẻ thì mỗi phải xa bà ràng phải xa bà ràng dương thở trẻ thì bí phải xa ông lê và dương thở trẻ đại chân chân vì anh hạ tích nông ca đại dương này vô bề bí phía trả ơn cứ mau bị bại rộng và chân đôi chìa khang vàng đôi khang brandy khang whisky phạm ấy nó cứ vì màu bị bài rộp chân dân thờ ca chế phía xa nằm ở chú bá lọt nhờ ai dân control từ lơ alcoholic nằm bàn và hay thì bây vẹn bọn rương ply chờ ca đại dân thờ ply chờ nâng cửa dân thờ squad bị khẩn sập này ply chờ nè và nó sọc kế áo dân riêng là hô đo đám đó là biết đám đó ply chờ nâng vì màu tua phàl mách và anh dân bảo mô phàl dân màu tục đạ mách hai nông phải lật mấy đồng bay áo từ hàng nhiều rồi mà nó nâng bị xa rồi còn nhà mà được thấy nè bà dân toàn là dương trẻ tặng ăn nâng cứ nhôm cất thai và bà này bà hay xem rạp bị sắt này phía trên để còn chỗ chợ riến nước nông dương dương vậy nó phải cầm chia dương á nó còn sư chấp ở rong đừng chia chi viện thì còn chấp ở rong từ lớp trên là mình đi chuyển văn phần tay nó về là dương chạm này chạm bánh tay dương khoảng chia chi vẹt có dương bảo bạc rốc rong này ủi tí hoa tháng môn nâng dương khai dự bà thèn đó dương tờ riêng internship nurse advocate for training nâng at least nâng dọc kế dương bạch dây dọc kế at least có một mối khai nâng về là dương chạm hai chia lại tức dương cho internship nurse là nâng chùm đi chia chi vẹt at least một mối khai dương tự intensive nơi khăn ông vì sai tha kia tiết dân at least có bay khai bàn dương ai perform chúng này năng năng bàn và dân nhóm miền bắc sát chạy lại bản năng hay xâm phạm về chuyện năng về chuyện rừng sầm khăn mỗi đá về chuyện cái company of food và dân về rừng tp dân nó về là nhiều tê cho máu cứ quạt chạm vào rắm quạt từ từ cái hai tháng tới cái lại pháp rư lại
lao rưu đấy quạt quạt thở nhằm sra môn đầm bậy bạc cập bè nhưng bên được hết nông ca nhằm chẳng ấy bạn bạn chế tu tớ cứ khang bề bỉ nhưng bên miền sẽ sầm khăn đào dương này được ai làm thầm thầm ấy nữa về là lộ từ tua tiền vàng ấy cứ quạt thở sùa thằng vàng ốm chia tập hết vàng ấy hay mất em mà bà chia vải vải chia vẹt vải rồi rồ dề vải rồi có chia đẹp đi ấy chẳng bà chẳng sống một con bà sống một con lục cụ tiền pi đây là ban bằng hai pi sản phẩm khăn tìm mối khang mà hốt thì pi khang beverage bà sắt tài miên sản phẩm khăn tiền pi bà lục cụ khang mà hốt bàn lợn hái tham mà hốt đa tuần ti pram giang và tam nhom tam quả thì pram cứ pram giang nó không nắng có kết âm pí tiếng khang và bật thoa tiếng khang vị trí xa kẹt ở đây được tiếc á cá phơi đây và trời ta kẹt ở nia và mình kẹt ở nia thế thương mình ai rộc chấm đánh mà quanh bán thương mình đăng tha ta mà cha nắng vì miên tầm lại vào màn vì pram mà hốt đại miên stong đa trầm trơ sầm ráp bầm ra ao phiêu cầm rắt ăn rạ chiết kì cất thằng á sóc cọp hiệp hộp tao với giang mạch và hộp đôi lục rù ban lược mau pina đấy pra ingredient ấy kha thì hòn chăng bà hai tầm lai với giang mạch bà men slo mà chân năng bấp đôi dương chăng đang áp đôi hộp mà phật tôi là nghĩa như thế vì khó khăn gì thằng năng chẳng hãy bạn chỉ không bạn muốn đi không giấy tha vía chia vấn đề trực cảm vía chia vấn đề trực cảm đại dương con đại dương vì muốn mắc cất tha nâng chỉ tẹt bài nâng hàng khỏi à tại một tẹt bài từ nếp anh nâng khỏi đại dương ấy nó có đa tẹt châu là mơ nó có đa tẹt nó hay sàn để lừa nâng có ba phần cái mình để lừa nâng đây phần nâng về sàn và dương thử tạ cai phai dùng đây nâng chành thở về sàn chăng chẳng hôm hôm ấy đăng bộc vọt về, sầm khán à đăng bộc vọt về nưng, phố cái thử đăng phố đập bề miên lôi tới cái thử ca tầm rơi ca chởn giang ấy, chỉ hiệp thu thiệt tư, ta là bề dương đang sa mai, ca bề dương ắt thay ta phải bàn hôm, ấy cái đó ấy ta phải bàn hôm, ta bề miên lôi hay vấn đề, ấy để hộ bàn, việc khó khăn gì chăng, việc khó khăn gì chăng ấy. Thế cho cái đào mà họ bọn cái lỗ á, chỉ dùng họ máu. Cái mẹn tha ấy ta bàn hộp thế. Hộp hay thật đăng, phùm xa viê, đam đo viê, giảng mạnh, phá lật viê giảng mạnh. Và riêng tôi phía khám chiếc không chi diễn thừa năng. Không chi diễn thừa năng. Và nên miền sẽ đã xong ngăn ấy. Hay dương sử bố á, phùm xa dương đi, phùm xa đồng bọn tropic, tẹng sắt. Chỉnh châm, tàng sắt, nạc nông tức mà cha chiết ấy xong bố, bà lai xong bố, rồi cái chiết bài toán đã chui đo sọc hợp hiệp. Nơi tại dương tầng ngọc này, bồm phở, lâu lúc rù rù thông thông mà nè, rù dân sân phong ấy phong. Nơi thầy cá chô ruông, bì mà hạ chôn, có đô chia, bà ôn dụ bà chôn cho nón khỏi. Phá đô tia sân nạ, riêng là nà, để mình thà rửa áo hướng một bà chí, bà nà, công rửa áo hướng bà chí chì vẹ sao. Thử mơ năng môn kì. Thử mơ năng môn kì. Cứ chắp ở các bàn lươn. Hay bà tê dương bác tù lìa. Bởi dương đáng à bà chôm mà diễn cả lòng tư thamay nè. Phải nhiều mà cập chọc COVID sạp ăn miên ấy hộp. Mẹ tăng ngọc nè châu sân tha kia nhóm dây làng vinh cứ phía chán cứ bỏ tê rộp. Lục rú kháng phê chế có bàn lươn tha. Thử ta sqo sra rộp. Cho sra khám ai mà vậy. Ăn miên hoàng chẳng những thơ thơ ơi miên thơ ơi miên thơ miên mẹn để cho sắp miên tê vì ta dương châu ruộng tầng ọc ní lực tuối côn tầm lái chiếc dương tầng ọc ní tam dẹ vì chi vẹn nâng bà dương thơ miên ta sra so khám ai SKD bà SKD sra bì dê AP dù mai môn ấy mà lấy cơ miên bà bì dê chúng ta chung mô dương ta nẹ phá lất mẹn dương có một đăng đài bàn bỏ sra so dương bắt ạ tạ xì nhà. Hà sra so nó đã vô mà phần lật tới chi cocktail ấy xe xe nè. Ruôm chỉ muối nâng. Phải chơ xe xe phần lại ấy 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 xe xe phần lại
Phần thay chỉ mặc hai bị khai môn riêng bất phía Campuchia thơ bất cả mối tiếp trăm buôn bất tế. Campuchia, Việt Nam, Nâng Cổ Rê, Lào và dương khom promote sra cả lọc lọc rú quạt châu ruông thơ CLV 9, xây khám phía hai. Phần thay dương promote ở tư chỉ unique chung mục bà riêng bất phía Campuchia xâm rắm even mùi nâng. Even mùi nâng mà. Phần thay dương promote tôi giang ná dương pra năng cái hao ấy lia sai ấy nưng ba là bài nưng cứ bỏ bỏ tê đà rồi sai tại dương admin sra so khuôn ảnh hay rằng khâm tha ngày cào dương miên sra so khuôn ảnh rằng khâm chăng ạ hay mèn khâu hay na ca vật lật sra so được cho man dây khang đam thay sai sập liền nè môn covid bờ sân bờ kê miên vật lật phao khuôn kê đôi dương admin sra khuôn ảnh chăng chạy lôi ta cào chở nè, trâu ta miên là ta sẽ nhàn luôn ấy, sầm ráp bầm ra, sra nương giáp ta hương nè, hộp lơ sra ta ta, và hộp tam thầm thở đôi lục hữu tám với tơ chỉ ca, ấy năm tơ ấy chẳng, và ta về mà hộp nương cả đôi kia này, ta dương về hộp lơ tơ vi, sầm văng đôi ta sra nương giáp chiên sra ta tiếp, bạch bùa đôi ta chu chuột lử, đã đa sra vương ta chu chuột bạch bùa già hộp ấy, than hộp dù á. Nè khmui khmui bần này hộp chờn mấy mấy rồi cho mấy còn ai hộp chẳng học con nào lấy chun lục khu sầm án hay chạm khỏi chun tàu khu tì shop buộc sập khỏi kia mà bà sôm học con lục kìa đang ngày ok lấy nhưng mà đào vẽ trong thứ cứ chỉ vẽ môi đại cầm phong đại được cuộc đời lục kẹt vật miền bắc sa chấn trong phơi say tới trong phơi và nhom xong chuẩn bị trong phơi cứ chia nẹt trong ăn mà hộp nẹt na có cái thà chẳng đại mà này còn tay trong phơi đôi chờ sai lạ quan miệt xa chân trong tua ti trong phơi mà men ta nẹt trong ăn mà hộp ta mua thì cứ quạt vô đằng tràn vô đằng tràn vô đằng pì ca thôi ăn mà hộp nâng còn mà bắp bò đỏ sọc hiệp thôi trong phơi chia tua ti quạt chia nẹt cúp tròn khô thằng miền này thà quạt chỉ nè chặt chay từ lư cả thay đam lụa chanh lụa châu quạt từ đằng quạt từ chay chấm liền nằng chẳng trong phơi mà men chỉ nè thường hộp tầm ở một thì hay trong phơi nhom anh nhẹ chỉ pí đi mũi trong phơi là cả nặng cửa xá mũi tiết chỉ trong phơi chìm ta trong phơi là cả nặng cửa xá hay nâng trong phơi chìm khó để dạng mình chẳng chia đồng bốn nhom dây pí trong phơi là cả nặng cửa xá ta quạt chay một bình nè chẳng trong phơi là cả nặng cửa xá quạt chay pí to khnir rồi viêng pi bong sray pi mà đai pi bong sray pi ô sray pi mà nẹt tôm nẹt không cứu sao bà con nè tại vì trong thời ở chi bến cứ chỉ trong thời muối đại từ tua ca bình đông bình đa rằng chụp ba loa pi tham ban thông thông pi tam sả la và chạy sả la pi chi chi viện trầm trầy chẳng riêng chia ra đại trong thời từ thưa mình men đại thưa một hộp là một đầy và hay nhóm xưa thà đam bay khai từ chia trong phơi đỏ lọ nữa, phải chỉ trong phơi đại lọ nữa thì cứ dùng miên phẩm mua chấm nọt là mà lực dọc máu, tí mùi cứ ca tăng chất, và xây tới ca tăng chất cứ miên này thà dương muôn dương thở miên gối mua chấm ba lọ này ca chạm dổ, chấm tăng chất và dương tua miên ốp sạ giang na cả đời, cứ dương đánh hát đây để thu ở bàn. Cứ miền này thà kia thưa ban dương của thưa bàn chẳng hạn như chỉ chúng nói mũi đại dương trời tài vô chất tự đại bốn đường nẹp nẹp phía khác hoàn là kia thì dây mà tích trong thứ chỉ ca nghe sao đây bài chỉ bạn thực chất lên thử anh ấy mình men chỉ quay đại lo sầm nẹp dương này chẳng dương thưa vậy mũi cứ miền ca tăng chất bạc loa cứ dương sầm lăng được mười gối bao dương bạc loa tp tây ca át ta chật và trong thứ cứ tiêm ti át ta chật trong phơi mà men dương thưa này không lẽ là của sao bao dương chỉ riêng xì chấn trong phơi đại chỉ trong phơi chip ban đã có bộ lốc không bị say không bị say sự thang kia được tiêu cho tràn chấn là tại trời đất chỉ riêng mũi sầm khăn cứ tí mũi cứ quạt che sầm lốp sầm vô tới tam ở vài đồng minh ở cái lại càng như bọc quạt quạt chỉ mà nước đại hiệp điệp xa smart trăng quạt chỉ mà nước đại cái hai thang bọc quạt bị chìa miền này nẹt nẹt lá kia dễ tham khang phần này khang lứa thầm mê bà chìa mà sai thang ok nè ai thưa này đó bê quát xoay yes sir yes sir ta tí bổng phót cắt phụ ở bàn chân là vây vây cứ ở ní kia chết trở rắc lạc nà bà quát quát mình tự tu khó thời càng gì
chẳng muốn là dương thuốc ấy muối dương muốn là chlau yes rồi chlau no có dương thật miền reason này thì thật miền cả bò dài từ kẹp quạt với mùa hạt ấy bàn dương chlau no đã quạt chẳng ta chờ rất bao dương cứ cả tụ khó trời khu cứ phần này chúng mình trong phần tí bì cái hà nô lịch và nô lịch cứ chúng mình đằng chẳng trong phần chế ích là mẹ đã chế mẹn đã chế thật thư mà hôn ta chế thật thư mà hôn với hai trong phần đi chẳng nước hàng trao này cứ miền trao này trong phần đời của chế và đôi quạt này dây dân cứ trong phần bây đôi gì đốc tơ mới chẳng chẳng chúng mình đang bỏ quạt quạt thử đăng phùa tí mùi cứ phần này lừa nà máy và phần này lừa nà máy cứ xâm khăn xâm hẹp trong phần của lâu restaurant cái mùi chùm luôn cái trong phần cái đặt chọn cái lên bất băng này cái đặt chọn cái trong bằng hai anh ta cả lấy cái trong phần bỏ cái cứ bỏ cọp đời vì chưa chịu vẽ hay nâng bỏ cọp đời phía miền phía ở nà máy chứ bán bằng cái hiện đại chẳng nâng chị ở cái lấy khá cái thuê chẳng ai lại khác cái thứ sâu lâu đó là cái sâu vì là trong ở giờ nhẹ cùi chung vinh mà nhằm chung cái lãnh trực hiện quật của mình này anh ấy cái bàn và hai anh bị ở nhà máy hay nâng tiếp cái sọt bọc quật ai mũi tiết nốt lý chùm nét đăng nó cứ tràn xử mẹ trong thời tí mũi xử mai dương ở lấy hiệu dương phô bình tại đòi phiếp cả thả quật mình chùm người tràn cái hai phía xa và chạy cái tí hai thả lạc chi tràn xây tới lạc chi lạc chi đứng bàn này thang quạt quạt cầm pi quạt nhà mà hồn quạt tom cho nào đôi chi mà hốt bùa cái hai tàu vegetarian mà hốt bùa tao mà hốt bùa nó quạt nhà mấy khá bàn ai thưa mấy tầm bay quạt nhà tới nhà mà hốt bùa nó quạt miền protein quạt miền vitamin đôi nhà này nhà sạch nhà nhà chúng ta vô đăng vào trong thứ thời đại khác thời rồi và hay nét khác cái virgin food và virgin nó mình là vegan nó cứ mình là thằng quạt nhẹ bu hái quạt tom và phụ đại đi và đạt tiền và phụ và phê và lật họ thua bị tự đọc cố hai năm cùng hoàn tiền anh ấy chỉ chấm nét đăng vào trong thử nhẹ khác cứ tom gluten free cứ cả tom mà sai sệt chẳng về khác những thứ mà hôm ba qua đời mà sai sệt nhiều để quạt nhám nó ai tự tu cứ ai tự tu bằng hàm liêm liêm tại mình đó anh ấy chỉ chấm nét đăng nuôi sự nghiệp trong thời chẳng đam bay khai chỉ trong thời đời đó hay bọc cọp đòi miền chấm nét đăng cua tí tiết nhom đồng bọ sai thả dương cua thời chẳng mạnh và ai mỗi tiết cứ skill cứ chấm liền và chẳng trong thời lại khác tại tầm miền chấm liền nhom dây chấm trong thời này kịp xén thì ai dương ai mưa khơi dương ai thua bàn tai chụp vua trong phơi mình cứ nhầm như vậy cứ mở rồi phía rồi hoàn toàn mơ kế cứ thua mình bàn thì đại sao tiêm tia chụp chụp nét đăng lên cũ này tiêm chiếc kia lên chụp lên những cũ này chỉ vua trong phơi thì cà prà prà từ lớp lường vô đăng làm pi kêu xòm và xong bây ta kêu xòm xong bây nhầm vậy thầm vẫn rút chiếc prai đó cái này cứ nên nói có thao vẫn rút chiếc prai đây mà đấy chẳng vận tải phía prai đây vẫn bà sân dịch khó brand name cứ prai khó khăn nha tắc trái của đôi khăn nha tắc sĩ của đôi khăn nha tắc brain song của đôi khăn nha anh ấy chưa chúm nói chung khăn này trong phơi tờ dỗ đằng ok tí bay tí bu tí pram nó cứ crom sở thỏa hãy đấy bàn trong phơi thấy đại khát miên crom sở thỏa và crom sở thỏa cứ chia cứ chia phần này mũi sầm khăn này trong thơ đôi nhom prap chấm riệp bị muốn cứ bị khla tới nhiều quật hộp mà hộp bùa hay dường lúc chấm ăn mà hộp này quật mà hộp bùa nữa bài chế đặt chicken stock và là stock muôn châu rồi và chấm stock muôn nó mới lên tới chia bùa bà thầy ấy dường thua ai quan tới chia đặt mà sai rồi đi châu rồi anh ấy chia bằng hà mũi đại dường hai thằng vì khá dương đăng hái có bàn tay dương nơi tay bàn to thử quạt ắt bạp đi tại dương thì nè bạp chân anh ấy chỉ crom sao thọ vào dương và dương đăng hái còn tay dương nơi bạp vật chân trong thứ cứ crom sao thọ cứ tầm khăn và hay muốn nâng ban khai chỉ trong thứ chip mũi đó là cứ rơi tài tu khăng giang na cả đời còn nơi tay sao chịu và
sao chiếu hai nừng riêng vẫn to lại tiệt trong phơi đôi cái phi trang cái giấy ra vừa riêng mình che chắp ấy trong phơi đôi kia chân nằm bay rock một mà hộp thay thay lo lo nằm bay bằng hai tại đó nhiều bò dưỡng dưỡng tới tại sao chiếu hai tới tại sắc xá lại riêng vẫn to anh ấy chia chồng nói chồng khăn này trong phơi à chìm ta làm một cái dùng dây thà pi cả hết ấy bàn dương nhôm dây của vật hoặc nhôm mình tích nhôm đam lái cứ nhôm chập đam vừa trong thứ cứ chập đam bị steward việc là steward nó cứ chỉ nhận liên chan liên chăng ok đấy và tóm máu chân rồi dạ bên phơi chăng mà nhôm khai để chia trong thứ đây là ai cho tôi cho bạn chân chấm này phê du nó sẽ nhập nâng ca khai chỉ trong thứ mới này đời xa ca phim môn nó nghe đang mày nhé bà cá bị muốn nó không biết là chi chi viện trong phơi thế bà cứ là châu thôi cá châu được rạch mỏng chạy thằng ông lê bom bom prọt châu pru chẳng ở miền sơn la đây chẳng muốn nó khai chi trong phơi luôn cứ khi nhom thôi cá tăng bị stu vừa tới to là thôi cá stu vừa đang là o bàn kia ở dương miền transfer transfer nó cá cá phát đồ bị cái lại mùi từ cái lại mùi chẳng hái khi nhom prai dạ bia chia ra năm thì nó bàn khai chi trong phơi chẳng hay dân từ lâm mà xem máy đi vinh và vay vay cùng miền sập vay vay cùng miền sập sẽ la chùm riêng miền cướp chùm riêng chẳng à chẳng vay điểm trang vậy đó cứ bà dương trang đa ban từ lướt luôn dương sẽ la nhà chip vui ná dương tới tay rốt sẽ la bắt đầu mà đa là chip nâng chẳng anh ấy chip anh hà dương thời thời vừa chẳng nhóm tiếp nhóm prap tha bây giờ dương châu liên đại admin chùm riêng tranh pi sẽ la cứ dương prao thì dạp bêu dư nà, đàm bây xâm đạch cụ đại bà dương. Tại bà dương cho riêng miên cử xâm khăn dương ban tử tu cử hay, chẳng lời gô bà dương ta đào chết bằng phót. Anh ấy chết bọt bề sát bọc nhóm này thua lọp thua cá ọt chô xà lá, rồi mà nhóm khai dì cử trong phớ. Bà chẳng nhóm cử trong phớ chả ràng chả nằm hay. Tăng kì xa ban PSA, Bồ Đồ Bru nhóm chá lòng cắt ở hành. Chẳng ở vậy là xâm khăn bổng phát cứ dương chọn khai chi ở chip trong phơi cho bà lúa dương trời thái cho xa la vị trí chi viện để chùm liên trong phơi tạm đoàn chẳng khăn ông lúc cả trong phơi kì mình bởi điên là trong phơi được một ca chùm ân hộp một mốc này kì bởi điên tăng phi ở Nam Mai ca tục đạn là biếp mệnh ở tây tam stong đa cầm ai một hộp nâng vì cầm ai khuyên xong bà dương việc khôi hay dương dương đăng phi vì cái thao food safety đó cứ mà hôm ca tục đậm hôm mà ha nhưng vô đăng phí ca chùm long mê rô phí ha tới ha bà bò liên tục mấy thơ mấy tục bài bàn du tục mấy bàn tay trong song đà anh ấy cứ chia chùm lời chùm khăn đục khăn này dương cua vô đằng chấn thằng ớ nắng bà dương chê bà dương chô tới thuê cá kia mình sơ ban bà riêng dương thì nó chụp xe xe lạ vật đăng này ta bê chô nó kia mình bà riêng bọc bài dương chân thì lăng ná kia thừa móc dương kia bà riêng dương thừa móc tầm một thưa tông giam kia bởi điên thưa tông giam bởi năng tình. Hai bởi dương nhẹ thưa cá, bởi dương xua kia chả đoàn phê, bởi kia là vô lòng kia mình chọn pháp dương này, là sao khát phê bởi lìa. Khát phê bởi lìa chẳng dương bờ sân chia sở lanh à chịp nà mua dương cua tay cho vẹo bần đồng bần đà, nên chỉ cực xâm khăn. Không cả dương đà ở tất đó là vô bàn lươn. Và chẳng xông ở quân chả xâm mẹp cả sạp. អរគុណច្រើនបាទសូមអរគុណលោកគ្រូសំអាងសូមបញ្ជាក់ថាលោកគ្រូសំអាងជាគ្រូបង្គោលចុងភៅនៅរៀនពិតវិកម្ពុជាបាទរៀនពិតវិកម្ពុជាត្បិតតែជាស្ថាប័នស្រាវជ្រាវជាន់ខ្ពស់ក៏ប៉ុន្តែយើងក៏មានការបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈច្រើនជំនាញផងដែររួមទាំងចុងភៅនិងលោកគ្រូគាត់ជំនាញខាងភេសជ្ជៈអីជាដើមប្រកាសថាលោកគ្រូសំអាងបានលើកឡើងថាណែយើងដើរគោលដៅ ហើយយើងមានជំនាញច្បាស់លាស់គោលដៅយើងដើរទៅឆាប់ទៅដល់អានឹងបទពិសោធន៍ខ្ញុំផ្ទាល់ដែរដើរការងារព្រំដែនចង់ទៅដល់កន្លែងនោះតែអត់ស្គាល់ផ្លូវដើរថ្ងៃវត្តល្ងាចដល់ពេលមើលផ្លូវទៅដើរកន្លះម៉ោងដល់វាដូចគ្នាចង់បានរកចំណូលបានច្រើនដើរគោលដៅថាចង់មានផ្ទះមួយមានពន្ធមានកូនមានប្តីដើររំដល់ពួកអត់មានជំនាញច្បាស់លាស់បាទ តែ ដល់ពេលមានជំនាញច្បាស់លាស់ទៅដល់គោលដៅនឹងលឿនហើយនឹងអាចបង្កើតគោលដៅថ្មីទៅទៀត
bà dương năng tăng sầm đua cày một tiết nó bây giờ là chọc được mình là ngon chẳng chia mà to xôm chơi nhà lục kru sâu rất thi bà bạch xôm chim hiệp xua ta đó là bọn bọn này rất có đôi chi nhà tu sơn an ở tam cái hạt thầm po Facebook tặng ó hay chỉ thưa mấy đồng tiết ăn nhà đặc trưng bán xôm group ai nằm dùng từ và đam mang đọc phong phu rồi bò bình định ai nằm bình định sư phi cha sọc tu tại ngày nay sầm khánh hay miền cực tây vô khăng na phù ai đom qua châu ru mùi vẹt cái hà tha cái bị phía xa ní đập cái đám đó chọc hói ai đom sốc chết mình tiếp luôn thôi chỉ nhận sầm rồi sầm vô tiệt mà khi ông cực tha nơi đào vẹt khi ông ní khi ông đừng phơi ao say sân ní miền bờ giáo tại đào dụng vật chun cam vật chi dưỡng tẹt tôn chùm mùi nâng ca chùm rồn từ lừa ca bờ đông đá vì chỉ vẽ chỉ vẽ sách cứ chìm nén đẹp đó. Bạn hơi có sông cột ta đo bong cao lạ mà hao bong món rất nào mà sạt tại chỉ nẹt miệt bọt vì sao thay bong và hai chỉ chôn được nông vì say sinh thà kia nông môn khi mình tịch mà buộc khi chôn được nông cái cầm mà hay lục ru sập hạt đấy có chỉ mật ruộng càng nghiêng được lại cha hay chỉ sách có lục ru sầm an đại chia sa hạ ca rây nư ông ca muối đại dương lung lung snai nư tin nuôi hồ tạ đào đập pi chấm và cứ chui cột mà cây cỏ rước em trái ở khay đại chia mật nuốt đại ai pẹt cọt có hay năng ai thôm thôi ca nông nông một sân để chạm bàn và chương ở côn khang đây hay có sông tin chừng nào ở rắm tạ đào tu sinh này cái chốn nơi tam cái hạ tầm po là bari và đất sấp hia hay có đôi chìa bốn bốn này ông coi nơi tin đi cô bầm non ngày ni đài ai đom toa có đôi chìa việc không mình được ó chơi mộng coi nên lừa cái ấy ni hay mà đập này đó ni mà đập ni cứ dương miên cô bầm non trong bằng cản từ lừa thôn thiên mà nu phải chạy cái tê chỉ vì sao cứ chùm nền để bẹp con chùm mũi nâng kháng bạn để sinh thành cái đường tê sẹo thì pi nu cứ bẹp con chùm mũi nâng cô bầm non bao dương cứ chùm rồn ca bản đông bản đa về chi vậy và pro ấy đôi ai đom mình sang môn nâng dấn nếu bây giờ là kỳ lưu thay trong phơi ồ cũng càng như trong phơi cho ta đó cho ta lại cho mà việc không muốn đặng bay mà anh còn lòng phật tử ní cứ sất tại phật đó ao nơi sự đại sùng khăn mà đôi chi bằng cái lạ còn lực làng làm pì và bót hay nâng sất lập bạn có đôi chi chấm niên chấm nét đằng smart đặc biệt trong phơi thở miên thiệt ấy kìa mà đó lục kru đam sập hát còn lực làm pì phê sự chẹt mà chứng tại tôi đang phê duyệt chứ không đang làm ất là về vấn đề tiền ní vấn đề còn là thay dọ cả ní chưa phải giáo đó chưa bị xét ôn ôn thì sất hay còn đối chia ôn ôn chưa bảo vệ này vấn đề cam chia bảo dưỡng dù bị chun nó không vấn đề cam chia bảo dưỡng cú kết cú tại tôi chủ mối năng ca chưa được rơi vô chủ niệm bị chia chia vẽ và chia sát đánh khi em sát đập vào vật việc không mình là bảo dưỡng chẳng bấy ất khóc thế ất khóc vì khi em thế cả nghe đầm bông rồi bảo khi em cứ chấp đa mầm pi ca liên chan liên cao nực không ba đỏ tội mùi mà ai mật phẹt nâng quay kháng mốc của nơi ti đáy và cọt lớn đi cọt bàn khai từ chi kru hay cọt đôi chi mình trầy được nhiệt đáy cọt đây sầm máy tầm bốn này khi nhôm trên chương mà đó pin ní cứ chấp đa mầm pi trong thư chi nhẹ thai xuân nực không sinh thà kỳ mà ai ca nốt nhôm trăm ban tha vị chi chi vẹn ní bàn nôm mọt mọc khi mà đón được bên này, cô ấy nói cái này, khai từ chiếc kru một đôi phật đá, khai từ chiếc kru một cô chiếc đang ở diễn cứ đời xa vị trí chỉ vậy. Mà tọa mắc khi mà anh ta một bình, thì anh ta cũng chỉ muốn nâng khang academic, mình đây là khang ca sắc xa, chúng này đang tu từ, vô bạn nhà bạn rôn, bạn nhà rồi có bệnh đật, anh nụ bệnh đật, và là chạy sai khi mà ban thầm anh nụ bệnh đật thì hay mình một non tha riêng, to là chú sợ mà đôi bông cao lạ mà. Mà cái thằng sai dân dân người ta mới sai mình vẫn sai dân dân đấy sai để miễn sạc đàn được pull là miễn trong phơi để miễn sạc đàn được pull kêu vào đâu đá để miễn sạc đàn được pull chương không chấm nói ní khi ông bất chi thay em nó côn phù vẽ từ bốn ní cứ dương vậy pi chấm nạp ở rắm khi ông bất chi miễn sạc đây xong nó đi đây hay o côn chỉ khang đó là đóm đầm nang phung phù đó bao ai đóm sập bia sập tu hay có đôi chia o côn từ đó cầm càng nghe tiếng o và bông ôn để chia mình trai nơi rich mình đất sự phía đã ban thư cách bị phía xa chia mình to mình to vì thứ ngày môn đi khi chúng ban tam đan dạng chẹt lẹ cho bạc lo từ lứa sẽ khai sẽ làm muối đây âm pí thạ phải giáo lấy chúng nên chỉ vẽ
hay việc mình chẳng muốn cứ nhóm mình ban đã trụ sập cho thế cứ coi mưa là hốt cứ chi diêm na đam bơi chùm rung nơi vị trí chỉ vẹn nơi không có thể cam vị trí bao dương hay nhóm đang làm hạt pho tha hạt ấy ban gì dương tới chùm rung vị trí chỉ vẹn nơi không có thể cam vị trí dương tới ôn ôn đó kia chương nơi không có một non pí dương kiên cầu đam bơi bằng ca thôn thiên mà nô vị chạy cái tên là vị trí chỉ vẹn thì muối không cả kịch bị chuyện xa ní tí pí cứ dương promote miền này tha chụp phía sạc máy cứ sắp sai ở dưới và chun nó không có thể cầm phía dưới nữa vô tha táo vì miền sạc sầm khăn con nà chùm pua vì chi chi vẹ hay bật thiên là bọt bao dưới nữa chùm niêm chi chi vẹ thằng ấy cứ chùm ân là há nâng một chết cứ ca đẹp trong phía dưới chạy không xa ní miền tông và hai chi sam sầm nẹ và sân bà dương cho rùm được không cách phía xa ní dương ai chạy làm lại tam Facebook của mà nẹ mình tích chương bay rồi nẹ tập ram rồi nẹ thế có chỉ cả chui sập sai này, dân này đọc niệm ban xe hơi rồi nè, chạy đồng lệ hơi rồi nè, ai giờ cả ní tin tu sập bán, dương ở bậc căn thẳng đạp hơi ở bán xe ấy tiếp phu, cô bẩm non mọi dương cứ trong sập sai, bà, chứng nhôm sum chu từ đó cả chập rầm hơi trăm thì dây âm pi chủng niên vị trí chi vẽ, đại vẽ phong chủng mũi nâng từ lơ phê sẽ chạy. Chắc sau này tới mấy nhóm giấy bị bỏ vọt của chị tu tư nữa không phụ trình này than nâng sân thà kia để chia này mỗi đó sống khăn đó sẽ vào cam nâng phần tập hóa tại đó về xây tích sẽ cho hơi có chia cái hạt thà lùm hô này bạc chùm nô cho đó sẽ được cái chuyện này bà cứ group này bà là những trong phương nhóm hiểu một sơ ban cho từ chụp lọc bên đây này A&B này khang sẽ vào khang mà hộp ở hà nâng cứ khi chúng ta lát bàn trả ơn đại miệng bọc thì sao tông đọc mấy đọc bốn chứ nắm bà cứ từ lưu phần này phụ trình than từ lưu không nâng việc không sẵn thà kia miên phần này phụ trình than phần này riêng trọng kịch bạch chung em xem đại dương hai thạp bèn quyết thay từ riêng trọng về thi chụp liên được hàng cao phần này catering bà ấy tổng ổn nâng cứ dương bàn khi chúng ta cứ bàn hai chá lõng hai và to máu cứ dương bàn bằng bình luôn khi chúng ta bàn bằng bình chia crop khăn được nông cái hạt tha cát sọc xa chấm lại đăng tụt từ chứng chấm nắp vào rắm cứ tim mũi miên đại ca thay ẩm nón côn thế phụ ấy có xuông ca nghe vào đâu chơi chi vẽ vào đâu đạp chơi chi vẽ có xuông thế sẽ cho hai ở lớn đi miên đi vận đất phim mới tiết đại cất cú ẩm pí bị chơi chi vẽ chấm cất tha ca cất cú nên đừng lực đầm càn bằng quái du vào chân bỏ dương ao cất ẩm pí chấm niêm bị chơi chi vẽ hai khi ông đừng đo đâu sẽ khăn tha hai đấy ban dự dương thử chưa rơi rơi chùm niêm bị chia chia vẹn, kha mình men thay ao từng ở thế phụ ấy, họ ngay ní cho bị bạn đục máu cứ tầm ròng tên ná, mà hai phải chia lại. Đào bể buôn năm trên màu vinh, trên một thưa cá bò sơn chia châu từ nông phu chỉ nề than can tha đua đọp tật, châu từ lại thưa phê sự chẹt, ở đằng đại muốn chủ, chân cần lại nâng đại khi ông thưa cá bây giờ là bên thị tiệt chương o quân hay o quân mũi tiết đại sự kha sả la muốn đấy cứ miệng là thạm và giáo khang hay ôn ai chô từ mưa phê miền này thạc kia hạ tầm po body vẫn đất sự thi đại ban mình chạy rằng cho ba việc mình mau pi cửa xuông và đông đan được chi chi vậy bà để chuyện đại sợi lại cả na bà lại cả na chứ ấy bà quật bộ sợi là o mình tên ông pi ạ thạm và giáo này cái hạ tha vị chi chi vậy ngày tí pi chấm nào làm bậc nhóm cứ dương tư để thừa dương nó cứ để nè dương việc mình đừng buồn nhé rùm từng ai đóng đại chi cái nạn thập đấy có đôi chia riêng bên sự phía đại miền nội dụ cả than sao chiếu nông bờ đồng đá nông sao chiếu mua là hai tây ban dương thở thừa đam mê chùm rung này ca lược thực chất đòi dụ của chốn hơi có đôi chia vị trí chi viện được không và tất cả vị trí dương chỉ vì xét cứ vị trí chi vẽ tẹo cho mỗi nâng tên sẽ cho nâng và đại sân thả kệ hát Paul đại dương thật phơ tí môi cứ đại xa tìm xa ca nghĩa bà tìm xa ca nghĩa cho mai ao chịu từ hó và sân và dương kết ẩm pi sân tha kia mùi đôi bóng cao lạ quạt của bông tại vòng bênh nơi Rosewood chứ hát Paul đại dương thật của một thì về xua tha ta kẹn ở nơi vào màn nẹ nơi nông ca giả lấy đã thôi cả hãy xua ta ta nẹ điệp trong bẩn tục còn màn nẹ nẹ thôi ca nơi nông phu chỉ nề than của màn nẹ nhưng ai điệp thiếp bên núi dương đừng khơi thác tiếp xa ca nghĩa đại miên chùm niềng
ta mùi nà chả ràn chuyện. Bởi xin đi chùm niên, không nông niêm dương chị bartender, bởi có đây, không nông mạo bá, vì mình sky bar, vì mình lounge, nế, cả tạp bar lửa mê chứ nế, hay nông mình cái này tụp nhiều. Hay bởi xin đi nhẹ bó sử vác cam vinh, nếu không phụ nhị thán, mà viên mình tay chương, mà phải xam xâm nẹ, thế vẫn tay bởi dương, bái tôi mới kẹt ở nơi vinh, mà thêm đọc nẹ, mấy nẹ. Nhưng chứng, hát phó đại dương chùm rôn thi vết, tì môi cứ đời xa, tìm xa càng nghiệp. Tì pì, cứ thẹt thông, tờ lứa, xét tờ kịch. Nếu bê đại dương thua cá, miên chùm niến, cứ dương mang bạc khai cấp bùa. Bố ấy vị trí chi vẹn, cái hát thật skill worker, vì sao ông lế nè, và đại vì sao không ai vào dương cứ, cầm lăng, bố lạc căm, phải chạy cực tế. Chiến đại, chúng ta hướng về chạy cái tế hướng chiến đại. Bộ sân này về chạy cái tế này chúng ta nhé. Ai chỉ barista, cứ hào thà này trong cà phê. Ai chỉ này lì xa, đại dương hào thà bartender. Rồi có ai chỉ này chúng ta nhé. Tại lưu các cục rộng, hồi chỉ này thà này xem xe. Cứ xe tự cách này, cứ mình này thà. Về đại dương bàn cả nghĩa, dương tự tụ bàn bạc cầm rãi khu. Nó về đại dương mình chúng ta nhé chạy lẹ. Hồi xe tự cách này, ta về chạy ở tập bộ đó, ai khắc tạ tông năng thi vệ năng. Tìm mùi cứ xe tự cách khổ xa. Đó chỉ ngày môn nít trong bàn mình vô là tờ này sật, bọn bọn này sật nếu sẽ gặp chị lại rule hay có xa cốm đây ngày nay miền khang ở dục phí của bàn chơi màu đá và sật tật côn sơ nấy. Xe tật cách đại ban màu phí chùm niên chí chí vẹ cứ xe tật cách cửa xa. Bây giờ cửa xa mùi mùi chúng ta tất bàn bạc bì vọt chán xe tật cách cửa xa nâng lên trong đàn bà tỏ tiện. Cửa xa chỉ chán chân chứ xa hạ cùng chân chứ đầm bón nâng không khai nâng mùi mùi. Hai xe tật cách cửa xa này để thua ở xe tật cách chết bỏ dưỡng bị lụt lọt. Cắt bằng thôi phía cây cỏ. Đại xa dưỡng miên và chi chi vẹn miên chùm nên cho bác lọt. Bê nụ. Cứ chỉ cả chuỗi đó chết bỏ dưỡng thua ở xe tật cách chết bỏ dưỡng bị chùm ràng. Nếu không chùm nói tí phí đây chùm nào rõm bọc nhóm môn một chỗ tật đo ca phần dưỡng này cứ hạt ấy bàn dưỡng thờ promote rồi có sắp xa chạy tâm nông vị chi chi vẹn. Cứ đại xa thôn thiên vị chi chi vẹn này hai đẹp cốt cung. Tại đó, tìm xa ca nghĩa để miên chùm niềng. Chỉ vì xe, cứ à chi vật cam đại bẹp con dù mùi nâng tế sở chó nâng bạc đại sân thả ra kệnh. Hãy chung bàn bình dô, chi dìm nhẹ ở bàn chú bác tha, ta sẽ ấy tới chi à chi vật cam nâng nông tế sở chó. Chân cầm lăng quân là cam chùm niềng nhớ, tại vừa ca, hãy đại bàn dương, sắp sai cư dương. Ủa mà tha, có thở chô, có thở miên chùm niềng thì vừa ca nâng nông à chi vật cam tế sở chó. Crom hôn tê sơ chó. Crom hôn nực nông vi sai thơ đầm nà. Crom hôn ca rây tê sơ chó. Crom hôn hiếp đầm nà cầm xà. Nâng ạ, cứ chênh bì ná, cứ chênh ẩm bí cầm lăng cô lạc cam đại miên chùm niên vì chi chi vẹ. Né, xua mơ, bục thịt khít mê này ha, cọ sơ bọt dôn ho, tao chê bì ná má, chê bì chùm niên vì chi chi vẹ, hay quạt tê chô tớ hiến ẩm bí system. Hiến bì bà bọn này cả, cọ sơ bọt dôn ho. Họ hai đấy bạn nhân thử promote tẹo tông chỉ mũi nó vị trí chi vậy cứ tẹo tông chỉ mũi từ lơ supply job market bên này ha cốt công nó cầm lăng ca nghe được cái gì từ lơ achieve cam bạn đại sinh thành kịch miền phía tràn á đại như vậy thà bạn đại sinh thành kịch còn là spare hay chỉ miệng sùa đấy spare chỉ miệng sùa vận tải bạn đại sinh thành kịch để khi em lượng ní thì dây em pi hướng thi về nó bỏ tha ca vào đầu đá chỉ miệng vị trí chi vậy chạy cái tê. Bạn đệ sân tha là cách vì miên là chi và cam được nóng nâng. Ai ta tha kính, nhắm. Mà anh dây chi biện hiện ạ sở rộ thì chứ. Hắc, sân nọc sốc sở rộ. Chỉ là chi và cam ấy kích là. Đá, cầm lăng. Cái hát tha, cầm lăng. Thôn thiên mà nụ, chùm ni những tư thua ca được lại nâng. Chẳng là chi và cam được nóng bạn đệ sân tha là cách. Miên là chỉ tới thua ca được nóng sân tha kìa. Còn đập này không ta kia muối bởi không ở diễn framework anh miên ca nghĩa là hốt tất đó xam sạp bí thần nạ tăng phí general manager là hốt tất đó nơi khang khổ mà miên khang riêng cho bản tục này muối miên khang kê hạ kịch nâng ấy kê hạ kịch riêng cho bản tục nâng miên khang ca giá lai chung một đời dân hai ta front office miên khang food production bóng kèo lại nơi tình này khang chấm ân mà hộp. Miền khang engineering, khang visvaco, chương tật, chương lương, chương mà sân để chạy,
chiên tu tự co này lưu ấy xem xe như thế này chứ à chi vật cam muối đẹp đã sốp vô cẩm lắng của lực cam lắng ấy nó không phải sinh thạc cái chi vật cam nó không phải phải sinh thạc cái cứ sinh thạc kì tí pi cứ phôi chuyển than của tẹt tông đường nhám hay phật rất là sốp vô nó cẩm lắng của lực cam chi vật đó nó phôi chuyển than bartender barista khi bọn chi vật sa không ai ở trong nẹt ly sá nẹt chìm nến trong cà phê nẹt chìm nến cung cung được không phụ chỉ để than thôn thạ cả đá là những hai supervisor captain và nẹt cung cung tam này thì mui nẹt đó sẽ vào cam nữa tam cái hai thà simple staff nó cứ cái hai thà waiter nó waitress nó nẹt đó sẽ vào cam hộp hàng phía trên nó cứ xuất tại trời can nẹt chìm nến nhở chứ mui là hai đại dương chìm rối nữa xua tha ta sân tha kia nó phụ chỉ để than khỏi bị covid nè miền rừng ấy cả là mà covid tự ở một lực sẽ tập nhiều thứ sẽ cho lan mà vĩnh cặp bông tai sờ quay sờ qua rồi cầm lan khô lực cảm chương vị trí chỉ việc cứ sầm khăn để mua là hết để dương của một ngày nè khi ông xong dễ hướng nè ban chờ anh phụ ấy và chạy cái tế và lực ru đâm sập hát bong cao lạ hay nướng tẹt tôn dù mũi nướng từ lừa lực khu so sầm an mà lực lan hay ai đom của ban bằng thêm tẹt tôn đường hướng sạ sầm khăn đường tiệt mu là hết tp chụp vô chụp vào rầm bọc nhôm thì hai đáy bàn dương thử promote thi vệ hai đáy bàn dương thử chụp đôi cáp sắp sai bị chạy tiền cứ nhôm ăn vậy vậy bàn tha dù về chôn tiền ở khnê từ kết làng bên tha chụp nín cứ chỉ vượt nhôm lưỡi từ ho mùi chôn pì ca mà nè cọt chế pa con pa một tổ cọt chế pa đệ sân thà cạnh nhẹ thi con thi một tổ quật chế ba con đòi vô chất tục đại tha mà tô nó chưa mà tô rồi bao quát thưa đòi mân trồng mang trồng màu sân là than nẹt lê con nâng lê pi gló và đá tơ đo nâng tiệt trước bên đây tha chun bị cá nó quật miến chùm nền cứ chỉ vượt bao quát mà anh nâng cứ chưa thi cái hát tha chùm nền đâu đám chỉ chỉ vẽ cứ dương promote anh nâng cứ dương sắp sai vỉa dương chùm nền lê sra bartender bây giờ dương miến chùm nền cho ba lo tôi này tì dương đừng làm từ mục dương phước ca là ban trạng khai của bà tender họ ngay bà mình cầm pi đôi ha cứ mình thưa đi cho tôi từ bóng pi ở ha hay chơi điện tiệt hay cần lái ca nghĩa nó pi đại dương check cứ pi chấm nên chi chi vậy cần lái ca nghĩa chi chia sả lá đá mình bằng trạng nếu phụ ông tôi thì sân thì này có đôi chân tôi sẽ cái chôn để mưa đợt tam cái hạ tầm po ấy nắng chim sẻ dụ của với dương chọn trăm tha cần lái ca nghĩa cứ chia sả lá đại mình bằng prạ phần tái bổ sân thì dương miên cứ vì vị trí chi vẽ tới cứ chưa cần lái đại đo đo prạ ở dương đo quặp xong cù mùi mà chấn chừng nào đoàn tp tha hai đại bàn dương thở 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 chùm rốn dạ tô chùm mùi nâng vị chạy thêm đầu đạp chi vẽ tí bay cứ tiếng ốc nghĩa đam bay tít sợi chó cứ đam bay tiếng ốc nghĩa mu là hết ấy dương mơ covid ở vây đã bất môn kỳ ở vây đã bạc môn kỳ về đại bạc bất ở lớn đấy đầm nạ ca bạc phủ viên miên đầm nạ ca với covid đầm nạ ca chlón đầm nạ ca covid đầm nạ ca đá hay đầm nạ ca tạt lọc màu vinh chứ à tạt lọc màu vinh nhỉ lời của phong là tạt lọc màu vinh nhỉ cứ của phong tài khoa vị trí gì vậy hai bộ sân chia ôn từ học nia lực rú mình trong bị chạy thà chẳng vậy ta lục rú nó cứ chẳng vậy vì ôn ôn hàng một ní hay có đôi chia bông ôn dương tại ốc ní đại cặp bông tại tu sơn an tam cái hạ tầm quan ní nếu bé đại dương kết âm pi tết sẽ cho cứ dương kết âm pi chấm nên chỉ chỉ vẽ được ngay bật môn kế bạc môn kế cứ chia bẹ hụ bị xài hỏi càng như thông chuyên kế cứ nước nông này tết sẽ cho nó vận động thả cảnh ngay mà chẳng nâng chia chấm nào rắm tí muối hay muối tiết cứ ở quay để sầm khăn cái gì phía sang ngày nay mình tiết chết đằng châu từ đó nó cứ vẽ phong cho mùi nó chi ca nằm lòng tư mùi đó lọ sự mẹ dụ ở vầy bao nhiêu ở cột score làm pi chùm nến chi vẽ được chia nơi đi phía này miền chùm nến khang trồng phơ chùm ăn hộp miền chùm nến khang phê sạch chạ hay có đôi chim miền chùm nến xem chết đại cầm phong ta cất cù miền đây tha tiếng ốc này dương ai thưa bàn tiếng ốc này nó đôi ai đom ăn lực miền từ xa chừng đi bật phía miền chạm đốt bật làm chi vẽ sao chiếu khơi nhà khóa chùi cùng cục
ກະຊວງການງານບັນດາຈະຊີວະគាត់ខំប្រឹងខ្លាំងមែនតើលើកម្លាំងពលកម្មផ្នែកបច្ចេកទេសទេសចរមហាសែនប្រឹងប្រែងដូចគ្នាហើយខ្ញុំក៏ស្ថិតនៅក្នុង sector ហ្នឹងនៅការផ្នែកហ្នឹងមានការដឹងឮហើយក៏បានចូលរួមច្រើននៅក្នុងហ្នឹងដែរបាទអញ្ចឹងខ្ញុំឈានជើងចូលទៅដល់មានថាជំហានបន្ទាប់និយាយពីជំនាញវិជ្ជាជីវៈភេសជ្ជៈមន្តិចបន្ថែមណាយើងអាចចាប់ដើមអំពី សំណួរ5ថាស្អីទៅជាជំនាញវិជ្ជាជីវៈភេសជ្ជៈបាទអញ្ចឹងរងងាយយើងមានកាហ្វេអាដាមមានកាហ្វេណាបងៗនៅទីនេះមានកាហ្វេមានស្រាក្លុកបាទមានស្រាបៀមានភេសជ្ជៈដែលលាយណាពពួកគេហៅស្មូទធីពពួកអីហ្នឹងគឺសិតតែភេសជ្ជៈណោះទឹកសុទ្ធក៏ហៅតែភេសជ្ជៈដែរតែគ្រាន់តែផឹកទៅវាមិនបានដូចនិស័យ បាទទឹកសុទ្ធផឹកដូនិស័យហ្នឹងចាប់បដហើយបាទទឹកភេសជ្ជៈផ្សេងទៀតដែលផឹកដូផឹកទៅដូនិស័យហ្នឹងគឺដោយសារអីដោយសារអ្នកធ្វើឲ្យបដូនិស័យដូចជាអ្នកធ្វើស្រាក្លុកបាទខ្ញុំក៏ជាបាទធេនដឺដែរវាមុនមកហ្នឹងតែធ្វើចង់ឲ្យសង្វឹងដាក់ខ្លាំងទៀតតែពីកែវងឿងហ្នឹងបាទអញ្ចឹងដូនិស័យចាប់ដើមសោចច្រើននិយាយច្រើនហ្នឹងបាទអញ្ចឹងយើងមើលនិន្នាការរងថ្ងៃនេះគឺតកតងជាមួយនឹងយើងត្រូវសួរថាអីទៅជាជ
phía sẽ chạy từ tới cứ ở với đại chi vật thổ riếu đại dương ai liếp bàn phắc bàn mình chạm bạch tập bìa bà mỗi tiết cứ chùm niên xâm đáy tới lứa nẹ đại phân bà sọp chết riêng trọng chết tộc tài bọn cái lạ mà lược láng rồi mà nhé là trông phớ cứ chuyện độc tơ và có đây hỏa ngày ni và thôi tích sạch cả hôm bà dân hai ban mà chán bọn cái lạ đạo và man và mà chán một rồi một phây gram mà ta không đừng và một steak đấy một thác khóc cái làm rồi không chứng nẹ li sra ni có đôi kia đây mà sân là bạc sra nâng sra cả lốc với có cái hát thác sra rồi bài li nâng ạ vì sao ông lấy cái hát cocktail bỏ chìm vì sao không ai cho món cứ sra li rồi bài mà nhưng hát cocktail cocktail là ông phía xa kia bên đây cocktail là hôn mà là nâng chứng chỉ ba tender mà rút đại cái hát thay chùm niên phía trẻ này mình dễ em bí thác ở với tới chùm phía trẻ lớn dễ phía chùm niên nhưng cứ quát miên chùm niên chứ nẹ lì xả xâm đá tới lơ nẹ đè miên chùm nẹ đấng xu tham miên chùm nẹ đấng tại ai thưa ba nót thưa ba nè lạc lạc bọn miên chùm nẹ thưa cùng ai thưa ba cái hát thay phân một sọp này chấn phía sẽ chạy bộ mùi nâng skill nâng cứ skill cứ xâm đại từ lưu mà nụ đại thuơ từ lưu phía sẽ chạy nâng đại miên chùm này đấng chùm này thuơ bốc chùm mùi nâng ê giá bót đại thờ thuơ sra cà lọc mà cáo rồi có cà phê mùi bến tạo ít nhiều rồi có đôi vị trí trị vẹn chấn chùm này mùi mùi mình mến miên phía nghi sưu tề bà đôi việc mình khang mà hộp hàm phía chạy bàn lực làng chẳng bà chấn xâm đô tí mùi ở với tới chương trình nên vị trí chi viện phước phi chạy nhưng bạn chạy lại chun hết tí pí xua tha hai đấy bạn dương thở chạm vô chấm nên vị trí chi viện được có đôi chưa chấm nên trong phần bà nhưng bạn lược một nì chấm nên cứ chi chi vật hóa ngay chấm nên bọc nhóm chấm nên bao lục ru nẹt ru việc mình được ngon đấy bọn cái lạ còn miền chìm nén khang chìm ẩn nhưng miền chìm nén khang phiền sự chẹt seva cam mà hộp mà hà chấn vô à chìm nén nâng từ phơi cá bàn lôi máu châm chỉ vượt này hay từ rô lôi ăn bán cứ bạc phò đó chỉ vượt này chấn su ta hai đại bàn dương thời chưa rơi vô chìm nén chỉ vẹt tí muối cứ bầm nâng chỉ vượt bỏ dương dương vô chìm nén muối rước copy chẹt lẹ xem mẹ luôn này và bộ nước phôi chìm nén tháng rồi cà phê dương phơi cá anh miền chìm nén ai bấy giờ tí muối ai thưa chị nẹp đau sự vạc cam được hàng một phong thưa chị nẹp ly sra phong buộc nhom chật lạt oai à tầng oai nâng về thưa liên tràn liên cao nước nông ba đang hái lùi mờ kế miền con cần nề muối cót mà cả nước nhom chạm bán chuẩn chiết kê thế thưa sra cả lọc nó hơi bên tay nhom miền con sụp hơi là hốt với nhom cọt đặc biệt cọt từ sầm rạ sầm mạ ca hay cọt từ lọc màu với nhưng miền là cả là na cái ai thưa sra cả lọc bàn nhom thưa bàn vừa bán chạm đàm kỳ lang tuần tiền chỉ nẹt cái lọc xà
chế thưa ca nghe được nông lại lọc ra chóp ca nghe khi hiệp chóp chóp nhầm chính cho chui nước hàng mục chúng ni mới tiết cứ sự bác cam hôm hai là phải chạy đại dương hai thao waiter nông waitress nông ai bản chấn hai đấy bản dương thử catch up bên này chấp vô nơi chúng ni chỉ chỉ vậy thì mỗi cứ bầm nâng chỉ vật chúng ni cứ chỉ chỉ vật ở bao dương tiếp đi ngay ở nhà cốt đôi con thì sất được con bóng con thằng ở đây tu sơn được nông cái hạt tập quả bảo lịch bên đất tập bao nhiêu hoặc ngay dương liên tăng bị thân nạn tim muối là hốt đo thân nạn bên đất được con nô bên đất miên pi từ đời để dương thời từ tim muối cứ bầm ra cả nghĩa hay tim pi bằng cát nữa chỉ cam của này chứng hai đấy ban dương thời chấp dục nữa chúng niệm chỉ vậy cứ đầm bấy ca nghĩa là ngày nào cũng và xin bởi dương chê ca nghe chị bà thần đớ vì nó dương ách bác chưa tốt ra lọc về dục ở lời khơi nhé dục dục lãng chi tử và lương trốn miền đặc côn là mọi mối hiệp counter thời sát và vui để sát đại trầm riêng hâm hâm đấy hay lọc ra chẳng tờ bởi một chú mọt lế bỏ tê của chú trận nhằm bởi dương riêng vì dùng đến trong phơ đôi bong cả lại nữa tí này quát ở lớn international standard in hotel Rosewood Hotel. Là quạt phương nơi sân thác kia đại lạc nạc standard on that chip nơi Rosewood. Chân vi chi ạ chip mùi đồ ổ chà. Bà. Các chế nhầm bí quạt thác quạt to nơi vị trí chi vẹn. Quạt chập đam bí tờ bóng châu từ hạt ca nâng riêng. Ốt miên xa lá riêng thế mà. Đôi ca bí khí hiến khang chế hướng liê xa chế cà phê chế ấy nữa. Cứ chế hầm bí cái lãnh ca nghe để khí nhầm dây mấy nhớ tha. Cái lãnh ca nghe cứ chế xa lá đây mà bóng phá. Từ đó cái vườn riêng hay ban phạm về hoa tiền mà chấn cái lãi nấng cứ sắp đảo từ lừa cái hạt hạ từ đảo pì đại dương thở chập vô chấm niệm chỉ vẽ thì mỗi ai khai chi mà cha chỉ việc cám thì pì ai bầm rá ở nước non sát ban ai cái chốn rồi có sát ban ra tháp bị ba rồi có sát ban ông ca ấy xem xem hạt ấy ban chỉ dương thở chập vô vị trí chỉ vẽ tại tôi đang chấm niệm trong phơi đang chấm niệm phê chạ nên niệm ca từ ngày một dương ai triệt thiệp ông kết lại cái nạn xa mánh nơi cả rít đó đa này resort đại dương hạ thảo rung này thán rít đó đa này cũng nứt chỉ trán đại bằng cát cả lái hộp chốc à hà là than là hang xem xem nhập pin là nghiện cái đấy việc ngay cái đấy mà dương anh mơ nâng ni ca này ca áp phì vọt từ lừa à kia thông thống đại bẹp bòn cho mùi nâng sinh tha kìa chứng hết thôi là dương chập vô nơi chùm niệm chỉ vẽ cứ đời xá nên ca càng nghe tiếp xa càng nghe từ ngày một bà hơi trong cõi cứ ấy kia tới bà cứ prạ chùm nô luôn này anh đi nơi chùm nô tí pi tẹt tôn chùm mùi nâng tha tá và thiên bọt bao dương này dương phía xa nó cứ tẹt tôn chùm mùi nâng à chùm niên chùm ăn mà hôm hay nâng chùm niên nhờ cái hà tha phía xa chạy nó cứ bị miền xa lạ xâm khăn phần nào. OK, chúng khi em chiên mình tiết chế môn năng cho từ đó sủng nuôi chúng lại phục dương tục pe loi sủng nuôi chúng lại ban tràn tam telegram đấy tam phone phone để ban cho room nơi tin ní thì có alo lục sợi để cho room nơi tin ní ai xua ban tràn hay khi em còn là chiên cho từ lời chấm niên chạy tàu năng phê chạy mình chuẩn luôn đây trong phần chạy từ để sắp tặng ngọc này vô thang phê chạy mình thầm ta họ ngay năng thì dùng nhâm cà phê cứ miên được cà phê một mốc thì cứ bị miên tràn bà. Phụ bí miên bởi phết nơi chùm nên nhà dương thờ riêng. Bởi phết tiếng ổn nốt chùm ai sẵn khai chùn đài khlây hay nghe sổ dồn. Ở với đài sẵn khăn hóa ngay ní. Bồ dương dây bí chùm nên hai nâng mục rộ bó. Bí nâng khóc nìa. Ở với đây chùm mục rộ bó. Ở với đây chùm nên. Phía xa phải chạy cái tên nâng nông dây chì vẹn mục rộ bó cứ dùm đào từ lơ. Nè nâng cót miên tu nè ti ấy kì. Út thơ hò, nè cà lọc xà, nè chông cà phê à chìp. À nâng cứ miên hà cót miên mục rộ bò nâng, tu nè ti cót à nâng. Bạn ta chùm niên, dương hà than, chùm niên nhẹ ly xà. Bà, chùm niên, nè chông cà phê. Chứng, nè không phê sử trẻ bộ dương mưa tức hạ, còn là tật phật nâng miên tật sột, nế. Miền tật phai chư sro, miền tật lộc,
mình chẳng ấy lâu nâng miên bình dung hướng smoothie mà miên frappe và miên cà phê miên sẽ tiết miên tràn chẳng là không prophet này ca bắt đầu bắt đầu chỉ vẽ cứ miên tràn mình men tha phải sẽ chạy hiến môi chơi tổng ót thì nhóm lớp muối này cặp bông quên thì dùng này nhóm lúc ai cũng nhóm tơ riêng và to này riêng mình chết chọc mà chúng sọ vẫn đang cố án thôi thì chết hiền dù dù nó xẹp lại mà là luôn phần mà chờ lắm tiên coi nên lấy cái bài dân hóng mà bố chọc cho tiên mà vậy lên sau cho thì cho phụ đam mê đo và nhà ca cũng nói tha cứ ta hướng sắp sai nâng chùm rồi chẳng chùm nín hóa ngay được quên gì giống cà phê cái hai thằng barista nè trong cà phê nè trong cà phê nó xua ta hiện ta chìm nín trong cà phê mà mốc mén mén này nó cứ chìm nín trong cà phê cứ bê đặt quạt riêng quạt thở riêng chìm nín hand brewing cứ ca trong đại đài trong đại đài lỡ cứ chìm nín những mén trong trong chương đại môn này mà cà phê là lỡ dương nhâm họ ngay nè tam hang miên ta hot là tê nè cappuccino espresso rồi có hot mocha rồi có hot green tea ấy rồi có kèo với nước hot chocolate ấy cứ chiếm menu mỗi đại mà nè bây giờ dùng mà lấy score là đôi dương môn chân cà phê xong mày dương cà phê ấm bông thưa ca nơi sinh thà kia nơi khéo ở toàn bên phi giá không à cà phê mà xin nước miên tăng cà phê ông cà phê mùi đọc phê hái à phê lật hóa chạm đam trên một tiếp giá mà nè chạm đam trên nhằm phi giá company cả làng phi giá xinh xinh cả làng chẳng đôi khi chẳng bộ mô chùm niên cà phê cứ viên miên chùm niên ca trong loại đáy ông pu pu mình minh như ông ở xây để chắc chắc ngược tư là ngược tư chung nên tổng mù lắm nha và nâng cà phê trong cái hát ta trong đời cà nát á xà mánh cứ đời sắp bấy á ta dừng hát ta cà phê trong sổm chứ xua ta con viên chùm niên nhọn à nâng cứ chùm niên tam tùm lọt bọc con vì môn máu hay tam sổ máy ca cà phê nâng phiền nụ à lỡ chìm đến trong cà phê cứ trong loại đáy nước cái pra à cà phê prophet ruchit thom chiet hay cà phê nước phát tới miền bắc cà phê dân thom đá trên mau vì mà xin cứ đầm rong nôm dương thui cá khăng mình tiền mà phát tới sân ở tha dương pp máu nước chui cà phê lỏi nè vận tải à cà phê trong loại đáy phía trên cứ cái pra infusion cứ cà phê chìm đến những cứ trong đời cân mà sai cà phê đang tranh máu ấy cứ trong đó lẹ cận nè cái ta làm hô sa mánh chỉ muốn tật đá để mình cầm siêu cái ở bên đôi cầm siêu dưới cầm siêu lòng chụp bui lòng về hay xong bây giờ cho nó còn bên tinh thì kho ta về chạ tới bom cho tới xây tan hạ phim nơi mán làm bây chụp rõ tranh máu mà cà phê ở lớn ấy cả công cang cái cà phê ở tay cà phê mỗi nơi lại linh cà phê nè mà chứng ăn nước mùi chụp lên barista barista trong đời đầy để dân hai ta hand brewing mỗi tiết cứ chùm nến trong đời machine để dân hai ta coffee machine rồi có vì sao anh lấy mỗi tiết cái hai ta espresso machine anh ông ớt ấy lòng bạ đề vẫn đây lòng bạ khăng rương thua mới ở cà phê nâng vì chung ngôi và chấm cùng ôi prai pru để dân hai ta collaboration mà thua mới ở espresso dân mình lòng nâng lòng hô mà vì mình cream là o chắc là tê a tới vì sát đó, từ cà phê dân tới trong cà mong cà phê ở đây cu mua trên ruộng bể đồn những là tệ cái thưa mà ở chạy trên bể đồn dân tới này miếng nẹt chấm ninh nơi này đây và con sơ của quạt thưa ca khang đứng này chấm chấm ninh mua tiết khang trong cà phê nó cứ và to phi chấm ninh trong đáy cứ chấm ninh chết trong mà sân cà phê chết pra mà sân cà phê chết mơ cầm hạt mà sân cà phê chết rạ xa lầm nâng cà phê và học cô hai cà phê và học nó cứ cà phê đại chỉ mê cà phê cho tự thưa ấy xanh tiệt à espresso nó cứ dùng khăn thưa espresso thở cho tự thưa latte thở cho tự thưa americano thở cho tự thưa cappuccino thở cho tự thưa hot mocha thở cho à espresso nó đôi bà học dương dương bà sinh dương cho tự bà học khá cho tự slow mà chu cướng mà hộp dương khá à nó cứ pi nè tí bay chấm nến trong cà phê nó mềm tập chép phở mà sinh hai chết trong đại đáy ấy cứ mỗi tiết cứ cái hạt thành là tây ạt đến đây nó như là ukiu ta trên mao cà phê mà khắp nó miên hụt bê đồn miên hụt tulip trên này perian chẳng hạn có mỗi sập đá hai thứ cả ăn một tiệt bạc khi ông có tâm tư refresh luôn ai nhỉ sập đá mồn và ý trà hai con nó hiến tiết này khu có thà khu có không mê chiêng có thà bong trái nó hiến tiết hiến bá này
trong chạy trên bể đồ ngồi phụ nữ tiết mà. Ok, chân dây lên sao? Chân chân niên trong cà phê cứ vì miền trong đòi đáy, trong đòi một sân hay vì miền trong cái hát thạ là tê át chạy tôn đường ca chạy rụt chạy ấy chân. Ok, ở tên là chân ai phía chân niên phía dạ. Chân niên phía dạ mới thích cứ ca thua sra cổ lọc. Ca thua sra cổ lọc nâng là cứ sắp hát màn chô tôi đó suy chùm rơi tích nhạc khó khăn mình thế nó khẳng khổ mình thấy chân dây chì cô lệ. Chân niên thua sra cổ lọc cứ chết thua sra rộng bái rồi có sra cổ lọc nâng đại miên chít ạc có và phật tớ ở nâng đô này giấy sẽ vấn mà hay mối tiết cứ chùm niên phía sẽ chạy rộng bái đấy phía khắc cái hào ta sra cổ lọc ọt chít ạc có mình thấy phía trên những hàng mộc thèl phía sau lý cocktail nâng mộc thèl pi nâng à mối đã tớ sẽ vấn mối tiết đã tớ chân ánh em à nâng cứ cái hào ta phía sra rộng bái lý hay ọt phải chạy được bài lý hết ở sông bà chứng anh ấy cứ chụp niên nè nè lý xa cứ lý anh hai nơi chụp niên tu tơ phải chạy tiệt đại con ai phơ chụp niên tờ lơ ca phơ play chơi cờ lốc play chơi chơi sọt cờ lốc xong bây giờ phơ à tất juice bao dương đại dương hai ta tất play chơi sọt sọt miên đôi chị tất rồi bổ sát nè ở đằng là biếm chụp bài những vô món chọn hàng quanh nhân là nè là hong tật kruchma sau đó ấy nó còn dương thở miên chùm niên trong cà riệp trong của phê sẽ chạm mùi cao để luôn miên tầm lây để dương ai nhắm nơi hàng cao thầm một bon pram rồi có pi bon và tai nơi dịch tha kia phê sẽ chạm đôi khía cái luôn mà cao bây giờ là chất pram tự buồn rồi tại sao ấy chùm niên trong cà riệp trong đã ta có phẩm màn đồng để vô cạnh rụp mệt nó lơ cao nó bầm bẹ ấy kì bây giờ cao tự đại ta miên tầm nộp ọt dương nơi khéo dương từ pi pon vô đỏ máu bạc phật pi pon pon phèm vận tải coca cola đôi khi từ từ thang kia pi bay đàn lá đã sai chấm niên cái plan đã chấm niên hiệp trong phê chạy nữa chớng mình cũng vậy pi khi ông vậy pi đã tôi những chấm niên ca cả lộc sa nó bị ai chết thưa ca cả lộc đại miên chết đặc cốt đại miên chết đặc cốt hai mối tiết cứ chấm niên tu từ ở lại cái phong ở cận đây ngày môn này đam phổi dương ban mà khi ban mà chua rùm chấm mối công càng nghĩ hay à rồi dìa nó dìa nâng kịch cư thả tá cư tài phía phía xa hay xa xông từ thả đặc nôm nhàng ná đang bày bằng ca chùm niên xem xem tiết nơi rịp đợt phía dưỡng ở căn đài phô phô và xung khăn cư dương sọc xa xân và chứng bộ mò tiết cư tệ tôn nâng chùm niên từ lưu ca thua phía xa chạy đài thua tật lại chưa sọc hào ấy nâng xông bây tệ à smoothie đài smoothie nâng xâm đá từ lưu tật lại chưa đài kê vô tật lọc hay miên tật cọ khắp sẽ điên cái rèm đấy, vấn đề tôn trương cái rèm. Bà, anh đang có thầu viên chùm ní mũi đây, thưa smoothie, chùm ní mũi tiết cứ thưa frap, frap nó cứ sẩm đá từ lơ miên cream miên đây này lơ nằng, nè miên cream miên yogurt phê cái đáo yogurt thưa hay miên vanilla frap miên strawberry frap nó lơ nằng hay miên rồi miên này ha bằng hồ tập chocolate nó lơ nằng ấy tặng ó nó cứ sắt tay prapra chùm ní hay nó sờ lập bạ tặng ó. Ất khó hổng bì steak mà chán đại bóng lạc có thua chân máu cứ cái lấy nát đã sạch, cái lấy nát đã bà lái, cái lấy nát đã xót, cái lấy nát đã đi có cả tốc tài anh chị và mà chán nó bụt tích mà mòm chân mà hôm mòm mà chán nó bụt hỏi anh tới chuyện bây chuyện buồn lấy nát đã tập chân luộc, lấy nát đã sạch, cái lấy nát đã bà lái chân ơi chân ngài nha phần xua mới mà chán mà anh bà steak Australia là steak đầm lại để lấy như Rosewood mà chán mà rẹp ai vậy bông ai tích và bà khi ông bị vọt mọc bị vọt là F&B ok bà vọt là F&B hàng khi ông biết hàng hàng tại thì WG trong chuyện thả bóng bóng score hàng tại thay dựng kia nữa sọc mai và sọc ngày nít tài bà hàng tại thì WG chứ mà chưa thả bóng bóng còn khơi là tam đã ra tại top đã ra bây giờ còn xa được thoát phòng này lại nè bà khi ông bị hàng tại nữa bà steak nơi tính với dân dây steak đã khu quật miền bắc sao mình tha rồi gram mà chan mà nó bà steak rồi phải gram nó mà chan xài sản phẩm bảy đô la bà xài sản phẩm $7 nhưng trong điều bảo ban này tao quân chan bong hay chưa xài đây nhưng mình cứ tha bong này thì nốt tay ấy thế là bong bàn lang một cái đồng rồi hay có số mà chưa xài đây chứng mình chấm niên khai thác smoothie nâng chấm niên frap vì ai miền chấm niên khang tái chỗ đó chấm nó trong khối này nhưng trong lượng tạm lòng tai dân school họ ngay tai hình kẹp à tai này hả tai à tai dương một cái chóp một cái lỗ lá cho móc băng phốt đạn nước bắn
Ok, chỗ tới hang cái tiếu cái đạo dưỡng. Hay nhóm trơn tới chụp tới cái hang cái tiếu nè. Phía trơn tới dưỡng bàn tay dưỡng ọt cầm mong phía chạy xe như thế mà. Và bố có môn đạn tay bố có xua rất là nâng bàn lụa tay thêm tiền. Chân chùm niên phía chạy cứ ọt lấy chế hướng tay nè. Tay chân miên à, tay mau phía bởi tay chân. Rứt có tay để mau phía rộp. Còn là tay rộp sân ở tha chất đập ra mình tìm ọt hồn. Mình phụ bộ Twinning Tea, vì mình phụ bộ Oolon Tea, vì mình phụ bộ Black Tea, hay vì mình Infusion Tea, à tay để mình rô chiết cao, mình Chamomile Tea, mình Peppermint Tea, mình Green Tea, né? Mình English Breakfast Tea, vậy vì tay để cao vì khi thua cao nó sẽ tha kia, quên một tập nhiều của mọi người. À ha, vì bật nâng, ok, khi chúng ta cao A Grey Tea, khi chúng ta cao English Breakfast Tea, khi chúng ta cao Green Tea. Chẳng xong bây ta tài nóng có thờ miên chùm niên. Hai hóa ngay của phong tập bình như dung đây chùm niên mùi tiết khám phê chạy cứ tài cốt. Thờ ghế. Vô phong phong đã nhằm tài cốt cứ miên à cốt. Thơ nhằm nóng ủ chung anh hốt mà cú cục tử vô thông thông nâng. À nóng có thờ miên chùm niên này. Và chùm niên chẳng ơn nóng. Chùm niên chú này đón đây ngày môn cứ krong ca nghĩa của bạn chụp ní hay nhóm của bạn phía xa đấy thà. Ta ở dương cụ cực cụ mất đầm bầy rung từ đoàn mùi bần tay miên dân ca chú bạc lo. Nhưng nhóm mấy nhóm nhóm viết tư ca vì phía xa nít nhóm ăn riêng rộp nâng quần dô có đôi chí ca đầm rong tư chung dư bò miên. Thả ta vì miên sẽ đạt sầm khăn và bần ná chung phu vị trí vẽ chung nên vị trí vẽ. Hai dương cụ nơi tín ní đang ọc nha đầm bầy ấy hay bật tỏ mắt bàn chô từ đó từ lưu phía sử dạng nâng vì mình ảnh kỳ khá đại chùm niên chùm khăn nồng khán. Vẫn tay nơi khăn nông nụ, khu nhóm ăn phát đau từ lưu. Ở với tớ chứ chùm niên phía sử dạng nâng hồ bảo há. Hay tí bí ta hẹt ấy bằng dương thử. Khách chạp mình này chạp vô à chùm niên chùm chi vẹn nâng. Khu nhóm phật thêm tiết mù là hẹt đó nè. Mến áo dương bọc bóng nơi. Bạ nhà bắt rôn, bạ nhà bắt rồi có. À nụ bằng đất mau hiến ta chùm niên chứ. Cứ dương ai riêng tình tâm khẩn. Chúng ta bán thả bây được chúng ta liên ở dưới cọp dưới lây. À lớn nâng. Cứ ôn hiện tại bây máu ngay. Chúng ta phải liên tại sao tiết. Nhưng thở hồ chúng ta nha môi ôn tới chúng mùi. Chứ vì sao chúng ta nên lược lao này cứ dùm khăn. Pi nâng chúng phớ hay nâng. Khường tật. Hai. Chúng ta vì chi vẹn nó chui chuẩn này nóng phụ ấy. Nẹ bọc bóng thả ti. Và môi tìm bẩn. Tam việc muôn khẳng đàm màn lứa cơ nè. Vì thường ngày muốn cũng ổn sẵn khẩm. Phụ chùm nên vì chí vẹn có miên cọp khăn con ở vụt tù sqo được như thế này. Phụ chú vừa chôn hòa ngay cơ bông. Ê bụng nhóm tờ hiến thơ mà sân chạy được. Nhóm tờ hiến thơ sra cả lốc. Thơ mà nhóm ăn bạ nhà. No. Khang vì chí vẹn cứ miên cầm rật đôi khỉ. Hiến đó mình đất đôi khỉ. Né. Chị bộ bọn môi được không? Cái hàng cửa xuống cả nghe đồng đàm chi chi vậy hay là lấy cửa xuống chẳng pí chẳng bấy nó cửa phong tại thưa ca chẳng sợ rồi muốn thà thưa mấy chẳng bấy chlon cái này tôi với chẳng màu pê đại ôn bắt đầu ca bỏ băng ca sọc xa nãy tìm mối tìm pơ ở sừng khơi mời thà khi nhôm đồng mình ban sửa nhà bắt bạn đâu về phần tái ở lớn nữa cửa xuống ca nghe miên cảm thấy spin chầm lòng ôn chốt tiếp hẻm tiếp mối thà tiếp mối tới cứ ôn hiện spin chầm lòng pí cả lẽ ban sinh nhà bắt mà nâng diploma. To vì diploma cho vị trí chi viện miễn sinh nhà bắt vị trí chi viện cầm rật mùi, cầm rật pì, cầm rật bầy, cầm rật choan khu, cầm rật ăn nốt mình đất, cầm rật mình đất. Tư pì vị trí chi viện được cái gì? Rồi ngay dụ vị chốn ắt bàn đằng nâng tề. Hai vị trí cả ta mối đấy, vậy quật mình cho chết thì về đấy. Hãy xuống nè, chưa rơi chùm nín phụ chùm nội nhân sống khăn nhưng mà ai lộn mà nè phụ chùm vô việc tự khăn ní. Thưa ơi, mình phải giáo cho dụ chùm dương tích. Xùm nua, xua tha, và sân bà khu nhóm vô vị trí chí vẹn. Nhưng mà bạn bạn nhà, bạn ấy thư mấy tư, cái lãnh ca nghe kì, tự tu khu nhóm tử. Chạy xa đây nè, lục hú xô xâm àng, bông cao lạ. Nó cũng đâm sập hạt. Nhóm cho bạn đúc. Hay con sơ. Nhóm chỉ tràn nó tiếp xa. Càng nghĩa nó cái lãnh chắc đại dương phơi cá. Ông ca muối. Mà. Hay nó tam xà lá riêng cái đây. Hay nó vẹn khlê khlê nó tam khát.
mình tích chương pram bọn nẹ thì đài nơi tiếp xa ca nghe. Bố quát cứ chấp đam chân chia vị trí chi vẽ hay chấp đam bị ca vô vì nhiên bắt hay sân xóm. Nên xóm tam cả lẹ này mùi. Bố bán vì nhiên bắn bắt cầm rật vị trí chi vẽ cầm rật mùi, cầm rật bi, cầm rật bấy. Mình tích tiết cửa xuống cửa bông đại phương ca một khí nhưng ai chá lông mà riêng chúng ta đâm cửa. Bà, chúng ai chá lông mà bạn. Chúng chúng nói nâng ạ, đại dù bà chôn đừng ổ thở đừng. Nhi sất đừng ổ thở đừng. Vâng nhi sất bà dương cho chúng mua cho riêng hái màu riêng vẹn khlây. Cho bạn ở nhà bắt dương miên chùm niềng. Cho bạn ở nhà bắt dương miên ca nghĩa hay miên bạc bị vọt phù. Né, còn ai miên chá ra ảnh đôi ôn ảnh côi khang mốc lục hù phụ mua tớ, con sơ lục hù đá. Quát của bông riêng cho nam tị buồn, bần tái quát thua chỉ barista nơi hàng muối. Chứ, tân tâm khá nế. Bố quát ăn mau vì chí vẹn, bố kia tự tui cho tự thua cá, quát riêng bần á, quát thua ca bần á, quát xa la riêng cứ chưa. Thế nè, cả lãnh ca nghĩ cứ chưa xa la riêng đại ọt bông phạm. Thế nhé, bần tái ọt bán, bình yên bọn bạc tỉ, bán đặt trẻ. Chứ, rịch bật đặt dụp hìa, xa la bật đọc giáp chí vẹn xanh chiến, mò bọn bình bía, bán bình yên bọn bạc. Hãy xua bình yên bọn bán bên xa la thầm khăn đấy. Mình dùng khăn ấy. Nè, sở nhà bắt nó mình dùng khăn ấy. Còn cả đá mà sở lấp nâng. Tại còn sở lấp. Cả đá nó bị chai mà chỉ vượt đặt ổ. Mình chẳng. Đã si vi. Để những hai tháp vật rút sẵn khép. Đã tớ. Chụp vập. Nè. Mình sở nhà bắt. Bạn ở nhà bắt. Mình sở nhà bắt bị chi chi vẹ. Si vi. Vật rút mà phây. Và cót chia. Kê thương sọt lý. Chứ rơ rơ. Bây bốn đẹp ôn miên. Nhớ bọn bắt tặng ổ nâng. Kia nâng dùng môn hào tư xung phía hai. Hai mươi ở các ca nghĩa. Ba nè. Ba ca nghĩa. Ba. Chân anh nâng mấy dùm nô tí pi phụ tí mùi xây tới chìa chùm niên phía trạng nằm hồ và há. Hai mươi tiết hai đáy bà dân thờ ca chú rơ rơ bía. Hai nhóm một lịch tạ tôn nâng tờ lưu vị trí vẹn nâng chùm này đăng tư tớ. Vé nơi tí ná để dân cô tài tư cho chú sạc xá. Anh nơi tí ní rưu cô tha ban ọp rôm xem xem tiết. Nơi pê ná để dân cô tài cho chú mô chô hiến. Sẽ mẹ chất luôn ánh. Hay dù bộ vây để bóng bóng ca sẵn sàng nạn tìm phèm tìm phù mối nâng chạp dùm chi vẽ thức ạc khóc tê bà. Hay nâng house, mình nè thật thư là biếp mách bàn dương ai tự tu bàn chùm niên chứ bà lo chạy lẽ ai khôn ai thật phương mách. Nên là khu xùm ăn chạy mình lấy mách lõ nè. Khai chỉ trông phơ lõ mà rút miên màn chùm nói chăm ấy. Phù mối á. Bà, chứng nhóm bất chì miên ca thay em nọ côn đó chứ trời đó ai đom dùng phơ bà để đã luôn mà thôi chỉ nhận số lượng số cho room bị đam đó chập hay có đôi chưa cầm ca nghe đại ban chỉ biết bong bong mình tray nơi đi tập viên nơi này cái hát than dụ cái than bắt đầu đá hay đang sai chiều này đại ban chúa môi bằng tai chúng đôi nhảy miên cách bị phía xa chỉ tràn không lấy và mai và mố thôn thiên dụ một chôn nước ao màu sắc xa chúng niệm chỉ vẽ không lấy có sang nơi thôn thiên mà nu, nay chấm niên bị chạy cái tên đại minh sắc đàn làm pol, đại mấy cốt công từ đó tiếp xa càng nghĩa chỉ bị xét cứ bị say, tết sẽ cho năng bắt đại sản thật cật, hay khi ông miền bắc bắn đi hay vùng miền sầm núi cứ khi ông năng ai bắt hai bắt to tiệt mà sông cầu ao côn, bà sông ao côn, lục kêu tèng buôn, bọc bài hay chỗ chết men tên mà, hay dừng khâm tha, ôn không được môi nó tin đi, từ tua bán hay ai miền chấm ngó lấy ai xua đại toàn bà hai rừng nâng xua tam và pon mẹ đìa dương của bà này bà bỏ màu ở cầm càng gì tới dương nâng đo sầm núa chun lục rú đại nơi tin đi bà lần này dương bà bị ca chun sầm rạp mùi mùi nơi tin đi được co tam mẹ đìa màu miên thế bỏ ăn miên không miên phần chun sân cho mơ dụ chun mình quát ba khăng à ba ai dụ bị chôn á lấy cho mơ dụ chôn sân còn ai thà say cha sẽ đắc mộc là hốt lấy ai mơ dụ chôn mới mà ở đấy nhầm miền mà không yên yên ấy làm gì buồn này kêu con ai được đi tiết này đấy quát miền và xa lo tiếng buồn nè hay nhầm chạm bàn lục kêu trong cày bàn lực là miền xa sầm khán à chỉ xếp chia chi vẹn nừng bà sầm khán à hãy nhom chạm chầm nách lo bà quát bà chầm nén cứ chỉ vật bà quát đây bà chia chỉ vật chi phiệp bà già mày hãy dễ bị riêng ăn miên cha thì bà nẹ riêng ba anh trai già dụ năng cha mẹ tè này
chết vừa là sọc với nhau không? Cứ ở đây ạ chá thì mà. Phố miên đằng hàm bê ná, từ riêng bê đằng giang hát cái hát tha riêng ruột. Thế mấy ruột bàn. À dụ bát sắp thế mấy ruột bàn thiệt. À dụ cao sắp thế mấy ruột bàn thiệt. Bà mình riêng cứ chứ bao nhiêu ruột bàn bàn này. Là hốt đó đạch đằng hàm, à năng lên thế này. Bà chẳng đôi chân này trời tại riêng. Ao sớp nâng thầm mấy càng. Vì quạt bài bùa chân này. Phải bùa chân này. À lắc nhóm lực thì hòn tay cho phục mùi mùi toàn hiên xua. Nhóm miên xâm nua ra tay toàn bán tăng xâm nua. Dây vì rương à, mình chỉ vẹn nâng. À lắc nâng nâng miên ấy, nâng sọc dương nâng. Miên là bầu tiết. Tôi mới lực chan cái tiêu lực kèo tay, kèo, kèo phật tật mà. Có khăn chê. Lực chan cái tiêu mà chỉ lụa mẹ đai mùi. Xua à mẹ đai luôn nâng thơ ấy khá. Chỉ lụa tôi chan cái tiêu kia nông. Nói bởi dương hộp xa mạnh hoàng ai chẳng. Ấm ấy thế hộp tàn chẳng. Bởi là dù dù hộp bắt đoàn đang mê rộp chỗ luôn. Tập về là dương như hộp tức mê rộp chỗ hoàng là ngài vậy. Mới chong xòa mất á. Vâng chẳng. Tập về là đá hộp đã tới riêng bởi dù ấy. Mà tới cái máu cái hiện hộp cái ngon mong cái dù lăng càng mà chung. Mịch bàn chẳng, mịch bàn thì lụ mê đai chỗ chẳng. Hãy lẽ kéo lực mà chẳng. Càng mà chẳng. Xua ra. Ôna cũng cằn chăng thả đấy bố ai chút tử giờ cả đám cái chút tử chút ắt đại tê mê rốt chút mình đại tê bà mê rốt chút ắt đại tê tìm hỏi chút mà đại tê pí việc khó khăn nâng protocol bị thi ca nâng cứ khó hổ lệ đạm bàn mà họ đã phải đặt sạch đặt mòn đặt tì ấy tam lâu dân bơ mà đặt sạch hồ chia mà cả khla tam mà tô nâng màu cái hiền hồ vậy bà nâng tì ho nâng khoan à. Thì họ nghe vô thả năng hai ăn miền vị trí chí vẹn. Ăn vô phí vị trí chí vẹn. Chẳng vị trí chí vẹn ấy đã tuôn tí xâm khăn mẹn tên. Xâm khăn à. Xá rát ảm rích chìa mà hàm nách bây đà mà hàm nách tí muôi. Vì phốp lô. Tại trí chí vẹn đã tuôn tí xâm khăn à. Nẹ nà miền bóng phô ôn ảm rích đăng à. Quạt tư. Hiện tư ní chập. Nẹ khá mặt đất rưu ăn đụng đất ấy tao nó thơ ấy. Chứ cắt cắt cho ấy nè. Thơ xây cái ăn nôm mua mua cái hàng nôm đồ nát nữa mà của nó gọi lôi bán của Amrit chuyện chia Amrit mong chúng ta quật thơ ở hướng thông thông đó ăn miền nào thơ là quật hộp mà chẳng quật thơ nó mang lôi chở là cái trò ấy nữa thơ mang lôi chở nó vì vì chia cái thà trô trông sẽ được cái sẵn cung là khẳng khó mà cứ vì chi chỉ vậy và có đây là cụ mấy có thấy chẳng bán nhà bạn là về đi là về đi và làm chi chỉ vậy nó bán ở lôi đai ở lôi môn thì nhà bạn là thiệt nè đôi ồn côi kháng bốc ấy, riêng bà nhà bà phong tôi thơ ca phong chắc á. Bạn lôi phim, bạn lôi chì môi nâng, sẽ nhà bà nâng. Nẹ chồng gọc về nó càng khó mấy các đôi kia đây, cầm bông tôi riêng hay, tôi chồng gọc về nâng đài. Chẳng á, bà, đôi chứ này, miền sản xuất khán hay trong khơi lục rưu tầng ớt sẽ đạp bằng hai cái tết sản xuất sai là ớt để miền cố đáo đôi kia chùm rung vị trí trí viện này. Bà hai rằng không tha, đà ra TikTok, đà ra là bay chui chùm rung dụ của chôn dương phong được chứ. Mà chui chùm rung ai dôl bì chì chì vẹn nâng. Tớ riêng nà các bà này, riêng tên bất phía miên, miên chả ơn, chùm miên tớ riêng nơi krom của xuông ca nghe, có miên, có xuông tê cho, có miên, xâm khăn ở miên chì chì vẹn nâng không khuôn. Trong sọc tê mấy cái đời, cứ dương miên chùm liên dương chùm bạc loa. Bà, ăn này hề. Dương mà nực xa màn thân này, xa ra, phía thật xa ra, phía chết xa vắng ấy, thay là phụ thầy, mẹ xa ra xa vắng đấy. Chẳng bọn phụ nè tòm xa ra, còn chẳng hộp cocktail chẳng chỗ ba cái đấy mấy ạ. À, mộc thè lắm ạ. Miên hộp đấy. Và dương mà đăng thả ơi, ta xa ra xa vắng ấy, mẹ xa ra xa vắng. Chẳng, hãy bắt đây, tầm lại khó khăn nè. Tầm lại khó khăn nè. Cô ca, mỗi đọp, mỗi cổng phong là đai phở lất rôn chạc là đai đặc biệt đầy bố mà là đai phần là vô ta đạn nơ cầm rất cài phạm mà kèo nâng cư và mang đất là nâng vị tư nâng này ba phạm đất là à nó kèo bởi dìa cái chạc máu đôi nơ sẵn tha kia thông thông mấy cái chạc máu kèo cái cổng phong nâng bởi dìa tên ta mà cổng phong phí phoan dìa ta lụa dưới của môi đất là mơ ta khu ở trong phạc ở tì hò nhá cái ca phân chẳng à lục rú có thá. Tại quả nó mà chan sai sắp mấy chất ta hà sắp. Mà chan mà phây mơ nè. À lâu kết là phây mơ nè. Hay sạch tinh bảo mà ăn sạch nông.
nên thà cho mày có lụa thay mày thế này em hô bắt tới anh cầm rập cài phàm cái thời chấn còn á steak của phần này nắng hay chan lăng của phần này hay mai giấc ta chan phần ná ta anh tỏ pính nắng mà cái dây lê tha nè khá tinh tia đại văn mà chỗ nông tia sẽ đại văn pính ta là biết bao rập rồi sờ la nà thế nè thì họ đôi đôi chan mấy nhá chan steak của phần này cái đã sai phần này cái đã từng chịu lụa phần này cái đã bật lại mà ta sai thì ta sai hay sai sập hà sập anh cá chân này vật đất từ lứ chìm nén với chi chỉ vẹt sầm khăn à sầm khăn mà cái số tham mấy cái thời hôm chăng nàng ai cái hà ruột này dôm mà lấy cái phá viện ruột này dôm mình chăng ấy si về lại ruột này dôm ruột chiết ruột phiệp sập hoa là phiệp lifestyle mà chẳng dương thơ tầm răng tư khuôn dương tầm nồng ọt miên tầm răng tư tư tơ nơ à mà chan bay buôn poan mà cài phí bay poan nâng tư dương thơ tư dô lôi kia bàn chẳng dô lôi kia bàn chẳng hướng ấy kia tư trái nơ Thái hướng ấy kia tư trái Việt Nam hướng ấy kia tư trái nơ Singapore bán cho dương bay một trái dương phóng chẳng đâm bè kia trái nơ dương tao là dương cho ruộng ngọt này hãy công kết tha à nâng chỉ rương bọn này bọn nó ớt đây rương bọn dương dương miến rót dương miến, cua sa dương miến, bây dương cro, cua sa dương cro, miến, miến này ná cá mào, miến tê, cá đây thằng cua sa kê, miến kê cá mào mọt đọt tục năng, bọn bọn ăn miến ấy chay mọt đọt năng, bọn tai dương, đại cua sa dương ớt thì ho ớt được chưa? Hai là dương thua miến, mà năng mà ở xa, ba. Chẳng thật kết từ lớn vì chi chi vẹn đi. Ở miền là chip và trăm luôn. Và tôi chỉ riêng bạn nhã bán hai cả đời. Có thấy ta miền vị chia chắc ba loa. Vì bạn nhã mát riêng là không cực cực. Chia là vẻ cực cực. Mình đây cho mình. Và mẹn chanh, đi sát chanh mà đón mà mơ nẹ. Ta cực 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 mà mơ nẹ bán đi. Cứ ca nghĩa với pyramid chảy. Sầm khăn cứ là khẳng khó, là khẳng khó, cứ xe tật cách, cứ sẵn cùng. Và cứ xe tật cách, cứ sẵn cùng. Tại dưỡng, mình sao vô là năng này, rùm tên là bốc mà đài phóng, rùm tên dụ vụ chôn luôn này anh phóng, con bà tôi tại dụ vụ chôn, thơ bà tôi cho nó ăn môn cho nó ăn bốc mà đài. Thơ vô là biển năng, thơ vô là biển năng bà, bán tao ruột. Và bà tê chuyên lươn, tí họ là bà tê chuyên lươn, cứ kê ai tầm lại chi vẹn năng khăn à. Bà phụ mà nữ cát máu ăn miên spi thất bất tại khu các ba tổng hôm đôi khi còn bà ta bà nhà nhiên mân đôi khi thì mân ai thì vô mân đất mà châu âu nghe năng bà này như vô nghe sạp đấy riêng bạn đốt chuyển loan khi mà thân hạ miên mà thầy nẹ xàm sắp nẹ chắc công ty họ ế cô đào vô nghe vô mân đất tăng ọc nghe ăn bàn đi đang thầy nẹ năng bàn mà nẹ đào ăn phong chẳng biết tam năm đời thời tự do ấy tự do chi chi vẽ tự do bà nhã bán do ấy tam chẳng từ và to tự do là năng chẳng chấm riệp từ xa thiên hạ chốn có đôi chỉ du vượt chốn xôm chpu chấp chấm liên với chi chi vẽ nam mùi đôi lục ru năng lục ru tăng áo bàn lực nè dương ba covid ở lâu dương ba tụ liên môn kế bà tê dương ấy à là ăn miên cầm là phô cám ăn miên dương tư thay thay ấy đi thay tư cầm lăng phô cám sất ăn miên chìm niên tì đó là bê dương thay ca chìm niên nâng vị ọt hỏi được cho man dây khẳng đá một cái màu dương cái chi dân hoa mà hoạt nà sạp mà đó nhẹ phá ơn nâng ca lực cao nâng lực tiêu ai hộp nâng nhẹ phá ơn khi ọt hiên hộp khi ọt hiên hộp chẳng bọt hiền hốp, tao vẫn cái dây thang. Ôi tao sống năng bạ hô ba. Chẳng tao các bạn đang tất khoản xuống hô một tí. Nè, vì anh chẳng á. Chẳng dạng hỏi nó có chạy lược chán đấy nè. Nè, khá là chạy lược chán, lược cao đi. Hay lược mà, mới ăn cái tiêu chân hoàng ngày sạch mà. Họ tóc đi chê, tóc nó cho tức mọt đang viêm cho tiêu nông. Anh chẳng á. Khơi sự thang kia, cái phám kì, vẹ mùa, cái ra ta còn miên là băng này tiền mà tam bay ấy bớt niệm dây và hai khi em đang châu lại bộ sao mai covid khang với mà này
priet jeung mơ mần khơin pon a phiel at nei tak nang vi tau jeung kei bayat a nang me rop ba phae ji mien samnu chran sam ku khnyom khơin krom ka ngai phnya mau ba som to bo mien samnu ptoal som leuk na pon a ba at te khnyom mien samnu kei phnya mau. Không mà còn khá hàn bán thiết ạ. Em miền tầm nô khát đôi chi xâm đạo mà nhóm đọc mấy nhạc chàng riêng chùm niên nơi rô bò sọ có ta thử đôi chùm đánh khát. À, năng à, thử đôi chùm đánh khát. Anh chụp nhóm dây dây. Xâm nô Facebook. Ba. Thế xem nó đôi ta xem đá người ta mà không nhóm chứ. Thái đám sâu xem nắng. Bà chẳng riêng nào rồi bà. Ok, xa xem nó nhóm chăm nhóm mở đi. Là nhóm tăng xem nó xua bên chăng. Phụ xem nó phía chán xua. Ông Pi ra chân nào xem phoan nơi riêng đất Việt Cam Chí. Bằng riêng thi vết năng ấy khá. Bằng riêng mạch khá. Thưa mạch khá ban cho riêng. Chẳng lục rù mạch chúi bỏ xa ra này. Là nhóm đang bỏ tiền. Nhóm bỏ tiền. À, lúc nhầm xua với phụ nhầm chẳng hòa lại, xua tôi là cụ xâm an rồi chứ. Mà mình ta dân riêng trong phâu nóng bộ sạp khu khu tớ rồi bạ xâm khu. Và là một nhầm chẳng hiền mà khai bị khai ai thư mà hộp bán ai thư mình. Mà cụ xâm an. Ông bạ bên mình. Bị khai trên phòng tiết. Bạn xâm hộ cún xâm lúa. Bà khán ông xâm nô mới đi lõ chẳng bọt bị sọt nhóm cả bà riêng chả ấn. Đại xa bà riêng khô khá là hồ đó là một chân năm, khô khá là hồ đó bì chân năm. Chẳng xâm nô xua ta bà riêng mặc hai bì khái ta ai thua ấy khá bàn. Bà xâm nô đi lõ chẳng đòi xa đồng rơi ca chăm bạch nơi phần này sân thà kì restaurant mùi chùm nuôn. Chẳng dương và cao vẹn khlây khlây xe mẹp đằng ca bùng riêng. Chẳng khlâm xa này ca bùng riêng đằng ở nâng dương chúc bách vô tay chùm nói cái hạt tập basic. Chứ mù thàn cực xâm khăn đam bay ở quạt dũl. Hai nghi xuống đằng ca khai tập nghi xuống ca là quạt bay quạt ai vô tư bùng bay bàn chả ơn chuyện đằng tiệt. Chẳng xong nói chung khăn cứ khó bỏ dương khai khai nếu tí mua dương riêng bì ẩm bì mùi thàn cứ này cả ảnh à mày chẳng chung phớ xong khăn cứ ảnh à mày xong khăn những kế cứ ảnh à mày bởi dương thư mình lo tế ai chào phíu từ bếp có đời xa dương hay ai phíu sử bài chất có đời xa dương và tấn ảnh à mày đó cứ xong đây từ lơ ấy ca tục đạn ca vô đăng ẩm bì ca tục đạn story tới lơ ingredient nè, chẳng hai tí pi đó cứ xâm đại tờ lơ và chai kẻ tê hay nó skill tại mà đó và cứ chùm niên tờ lơ ca thích này ca chùm ấn chẳng ca chùm ấn như kết thả lơ phục lô nhưng mà hộp chả ra rộp liền mục con bàn tay và sân dình dô pi mùi than cứ huynh như kết thả mục mà hộp đôi mà riêng này phân mà riêng này thì và chẳng nhóm lơ vô mà hộp và rộp mùi đại quát bày khám và chùm và tê nó quát thứ cứ xâm đại bà con basic bà con nâng cứ quạt para ta bớt hai năm rồi hai năm hộp sinh ngành hay chấm này ở riêng dương vĩnh dương para group bài giảng được không miền đằng score bị chê tắc tray tắc siêu tắc pin song làm xong được ban sinh ngành và nó chỉ cứ xâm khăn khăn chẳng rốt cứ cứ nâng cứ trong vậy xâm đại từ lờ cái mình ba trăm para chán cái para ta bớt rich ngành cứ mua than cứ bà con cứ mua đằng quạt thôi mà hộp này mua muối quạt pra hai tha stock là cũ chép stock mà stock nó cứ cứ sầm khăn mà này tha stock nó cứ chỉ ca chầm rắn pi chiết pi chăng rồi có cầm tít sát hai năng bột rum bình lại hai năng aromatic tiếng cứ bột hết khấn đại bằng ca ở stock nó miêu chiết chăng còn muốn được thưa bảo hộ nó còn thời che năng anh năng hai chữ cứ sầm khăn bầm phật còn ai vô stock năng mà bầm lại thời thưa chỉ so tất chỉ lúa ai shop bài giảng cứ chơi bị stock từng ngọn, chẳng rob cứ chơi stock miền tây tha, quạt đường nghe số lượng thêm một hộp xanh xình,
mà chẳng stock miễn trả stock trong chụp phu vị trí chỉ việc hàng mà hộp đấy này stock nơi khăn ông riêng cái ly lắm cái bánh trái chỉ bấm buôn stock chơi tour thì stock nó cứ bấm ra từ ao lơ một mà hộp xem cái này còn một tay chỉ thôi mà đã cái vô buôn stock mau chỉ sầm khăn sầm đẹp nâng chụp trong thứ thì mua hai stock trái đại sầm đẹp cái hơn mà hộp trái phê trái hay stock mua ăn sầm đẹp bảo phê bảo phụ sạt trường pi đấy hay stock brown stock nó cứ cái prà từ lớp bọc bụi mà hôm đại miền bò thao và hay một tiết cứ vị trí bò stock cứ xem đẹp từ lớp mà hôm để bùa chẳng stock bùa nó cứ tầm khan là xem đẹp chụp trong phơi thời trẻ và hay tận tâm nâng ca bờ riêng bao nhóm cứ đòi làm từ lớp cứ lực tầm khan này cả thu mà hôm chẳng nét lại vậy chạy lệ tinh này cả thu mà hôm tâm bất biến mình chia riêng ai của bạn để công tái đời sang cao dỗ đằng là mình toàn đó có việc chia bảnh hà mùi đại chân thư mà hôm cứ mà hôm buổi mối dừng dỗ đằng pi cần sập này mà hôm nắng hay dừng dỗ đằng ca chơi rước kêu xóm ở bàn trầm trừ và hai nước tịnh về chạy thì cứ kia là ngay chân một hôm đôi chiều dương ưu ti hoa dương một mà hôm sầm lo tông giam tại vì đằng thả một mà hộp đó cứ cái hạt thả tích tích cả thưa vía hay năng ruột chiết vía miền này khác chẳng gọi riêng yulpi năng chẳng tông giám vía miền ruột chiết chu em hờ chỉ riêng thò mà ra chẳng thả chu đó bàn màu biểu vậy hờ bàn màu biểu vậy hay em bàn màu biểu vậy anh ấy chỉ tích tích trong khăn này cả thưa một mùa như thời yul chẳng chẳng trong phu khăn ca bởi riêng clay men có một tay dương ai vô tư và có bục lộ bò có bán cái hạt là own business ai bật cả chi bị cam luôn ai có bán hay ai tư thuê ca ở kia có bán đời xa hay tư nó cứ mình men tư đời tham bởi dương ở chết xót dương ai tư thầm helper tại bởi dương thua lọc riêng thì mua thang cứ dương ai tư bán chia thành nạn không mì chân không mì nó không có tay cái ai bán chai chịu bấy Commi 1, Commi 2, Commi 3. Commi 1, Commi 2, Commi 3 nó cứ miên tam thần nạ bỏ kế hay là level vẹt khai có khó khăn này đây. Và chẳng bản thân Commi nó còn miên thọ miên bỏ còn miên cực khăn ông khuôn rồi chả hời. Chẳng còn dương ai apply chẳng đâu nhầm chụp riêng bì môn chẳng nẹ đài là ọt chè xó tại thư ca rồi nó bán Commi ở dạp phê dù tại bởi dương riêng dạp phê bí khai cho mỗi nhóm ai bán Commi đòi si phoi gì là si phoi và yên pi khá tới ban không mì nhom tình nè và đấy cứ chi ở vay đang nhom trong bọ sai bị muôn màu ấy đôi Adam có thưa là che ấy khla cứ che sơn cứ che sơn sầm nơi khnông vẽ khlấy cứ che kháng tầng western basic of western food hay năng asian food và bởi do rai rập núng cứ vẽ sơn này chân bàn tay ở vay đang sầm khán cứ một hôm cứ tranh bị bạt máu gọi là dương mưa hay nghe số lượng ca dương áp bị bọt luôn gọi là dương mưa YouTube dương thọ biến dương mưa YouTube dương vô là bọn ta táo buộc quạt cầm bông thổi bê khá YouTube quạt thổi cạt bê khá YouTube quạt cứ chỉ your style bọc quạt own style bọc quạt quạt copy vì nào ấy bàn tay dương mưa đắng đại sai dương cứ check cứ được ở nằng và riêng là quạt đạn đi nhà nút đạn nút bê khá một hộp đôi khi men cầm tay chép pí và thứ khóc khnhi từng pí, còn tai lật phò bàn mà đôi khnhi, tai khóc khnhi lật phò bàn đôi khnhi, anh ấy chỉ bảy nhà đại thời gian từ mau riền, anh ấy chỉ bảy nhà sầm khàn, chẳng bờ dương ắt đại riền, dương mứ dương vô ta bờ dương thọ thui ca rồi đón dương mứ cái ok chép còn bờ riền che che hai từ mứ nè nút gật thui cho cái thằng nè nút khóc, tai bờ sân gì dương vô vì này chai máu cứ vì ai đôi khnhi, many style but the same way. Nâng à, ổn chân. Bà, ổn chân. Chẳng ạch ấy chẳng, mình này thả ạch riêng bàn. Phụ sạch đạp bốn thức thả. Sao mà phây chân nằm ấy nó, bạn bàn phân nâng à. Hay bỏ đôi lực rù, nơi chọc nhóm ní lực rù lắm. Phạ khai riêng ca nhóm côn chân đạp đó, mà sạch mà có ta mở. Chân này nè. Nhóm sạch đạp tới, đạp lực rù xâm án hay sạch đạp. Một crew hay chẳng đắng à thưa à steak mà chan bán là chật hà sập đồ lá nữa thưa mấy hay vì anh đang vị chi Europe xuất Western xuất rồi dạng mấy hay tìm mối xu lục rùn chẳng hạn thưa mấy tôi cho clay bàn thay chứ
cô tinh sạch tha phải pram đô la ấy chớ cái lơ nưng khom đặng ấy na tới bạn 50 chẳng thử mạch tí 1 tí 2 ក្រៅ ពី ម្ហូប ខ្មែរ សំទោស ក្រៅ ពី អាម៉ុក ក្រៅ ពី សឡ កកួយ ហ្នឹង តើ យើង អាច មាន ម្ហូប ណា ខ្មែរ ណា ជា unique បាន ជា សម្រាប់ ជា ម្ហូប ពាណិជ្ជកម្ម បាន ទេ សម្រាប់ ជា មេ ចុង ភៅ ដោយ លោក គ្រូ តើ អាច ធ្វើ បាន ទេ សូម អញ្ជើញ បាទ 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 អរគុណ អាយដំ ដំបូង ខ្ញុំ សូម និយាយ ពី រឿង ម្ហូប មួយ ចាន មិញ បាទ តាម ពិត dương ban chế cho muốn nói ra bia chỉ cá chân này bất định vì chỉ cá chân này bất định hãy đấy ban chỉ mà hộ mà chan để sạch từng nguồn luộc thì có tháo từng nguồn mà rồi mà phay cái rám như luộc ban sai sầm bảy đô la mà chẳng cú sầm ăn có ban gì đấy quạt tháo quạt như vậy mới quạt kiểm tra còn ban bây giờ gì chỉ tu tức là tích nhị khờ mà phải chạy cái ca chấm ăn chẳng chấm ăn có tới ca phải chạy cái tê đại mà sạch đom này bà dương kịch pì đầm lấy đam bia có vì cú sầm đài đồng bọn mang sách đồng nó dùng chia cháo cho anh nà bị chia cháo cho anh nà và hay là nó dùng miền bản lai miền anh chẳng hay sầm rạp khang khi ông nít đời xa khang khi ông dùng khang tài chứ như kịch sọc việt bọc nhiều bởi dùng ai dùng miền khang bề về để chỉ restaurant miền xa của họ miền đây để tổ lùm để lia chẳng chẳng như kịch sọc việt bọc nhiều chẳng roll mà hộp chẳng ở cứ dùng instruction chỉ mua nằng tài sau này là so dùng để lục cụ sầm an còn gì mang tham miền miền bắc stock miền nam như để du với hai đặt tài nó nằm tiệt bản chứng rochit là nhiều quạt chọn bán theo thì cái lại nhiều dọn miền anh nói là đang cái này unique mấy nhau unique bản nó thì unique và chứng sai cái này đại dịch đây sầm lạp bao dương cứ tới là cái lại nhiều miền bản chứng nhưng tới cái lại na còn miền này và chứng á và hay nhà bỏ mà riêng mà hộp ấy là châu từ chi hộp đại những như là đại những chỗ cũng ai việc phù luôn ta bất cả những chung chia riêng tăng về trang pi pon đọc mũi và nhầm trăm không nhầm trăm thằng cá nó nhầm thưa cá nơi hàng mũi hàng phùm hộp mai chỉ là miền là trong trăm nơi tôn mục naga để sập này chỉ vậy nữa cá nó dùng chia riêng bằng phong này hay bài xa dương đôi chia chấm non non lái comment con chặt đám ôn con score phát cứ burger pizza chẳng con ăn toàn miền là ta luôn này dùng là chuyện này dùng nhờ mình dương có bật từ vinh của miền là ca con tro tam đo đo pin đi chứ cái ta ẩm hộp mai dương nó là hộp mai dương nó là chặt đầm cái tu score lang vinh tu cao mày lấy dương score miền bảm an mốc nắng chẳng còn số ta cao bị bảm an mốc nó ai thiếu tập phát ai thiếu ban chưa ra này xa cứ đường xóm nó sọc dương cứ bởi dương gì bị cứ đường xóm sọc mai cứ phải thằng o phải thằng o ẩm miền cứ sọc thằng o bài ẩm miền xây để dương nom chua mà cream được có hà tục ấy để bài hay dương ách bậc cá ban nơi viên nơi không cập nhật bao nhiêu người chẳng chẳng á được trong ai sầm rạp nhóm đi trong thọ bậc trong dễ việc của trong sao dục chưa có sao này dương nom dương chưa thương một hộp cặp bèl mà chan tu mui nó trong lúc ban đọc ram đờ là cặp bèl mà chan với cái tao 120 gram cho trong lúc ban đọc ram đờ là cặp bèl đây cặp bèl ba đây cặp bèl nữa chúng bây giờ cá chay nó sẽ đâu sẽ cá chay bật ngỏ ấy nhờ đối lục cụ ai thay dương liên basic mình basic dương liên bị cứ bà dùng miên cừ, đời dùng miên cừ, dùng là cừ nó nghe, dùng như là ai bị bắt đôi, ôn còn được hàng hai chia lại chăng, còn miên trứng đây hối rồi, còn miên trứng đây áp phích kia, cừ, bà xây đại con đời một tháng cứ cả nổ quạt bà hay trong lúc tại ca nghĩa đa tị sát đôi cụ thì còn gì mang thà khỏi bị bà covid lang vĩnh, bà có thể lang vĩnh, dùng khoa cấp lang phổ cam, chẳng cấp lang phổ cam khoa thằng tại sao lúc này khoa chẳng những kia sự là phải là khá quá trở nên kì chẳng có ai mới càng cả ta mà cả advertisement for job ấy nắng bà sân chỉ kia rư hôm nay xây mùi pí bê rích rư đọp mà chẳng sống khăn à chia chi viết sống khăn cho nhưng chùa là đàm tích chẳng sống là lục quạt và chia tiết tha bây là dưới điểm chia chi viết mà mình bàn thay dân thời đã bỏ bóng cháu nạ sạc con chia lấy hai chia lấy thì khi ông có viên công điên này có như mình phải tiết cho còn đứa này thì cho chọc nằm ngay nằm thì buồn được nhiều nơi western này còn hiện là hà nội có đi bà hãy đọc về chứ nghe còn mình là phục chỉ trong phơi chỉ nã thời can sa kia sa tiền ai sa cứ còn nghiên của mố là còn nghiên của mố chứ bạn ra dương cái gì chỉ vẽ hỏi dương của mố bạn ai sa cũng ở máu nuôi được nhiều chẳng chắc nhưng còn chạy làm lấy thành chẳng bà chạy làm lấy chẳng hay mà hộp đại dương dễ lắm với nhưng mà hộp đại dương trong của mố lại đi vì muốn nhom tiền tăng số lượng chu cứ người làng lần làng làng tổng ở của dương thọ thuê sờ lo cả cô đó thì chia
dining plate ba dining plate dương ách thưa đối dương vậy chẳng sạch mòn đom chẳng dương ách còn là mua vía chong vía mưa vía sờ lạp chứ mà ban nhom chỉ gì chúng muốn nói thá chong phải cứ chỉ sờ lạp cò mà nẹt năng bài chẳng như quả chong mua hái nè chong mua hái dương là scout non stocks cả cô dương lược đại chan cả để xa đi và xa nè còn là pop up khi ông đã xua rồi đang phliem tiếng như một tấm ảnh trong lúc này sẽ lụt chúng chọn vậy chăng bà chẳng sẽ sẽ được cao chạy bình thường hay là dương liên cô tới dương miền bay dịch tới của bạn dương miền đi sập cho ở sập pi với mau biển chăng bạn trái quả như thay em sẽ mà to pi lớn đi bên kia sẽ đẹp xinh thì mùi tiệt và anh sẽ đi trong chọn chạy lại bà chẳng ocon bà dùng bua sầm nua năng bà sầm ocon ha sầm ocon là cả bọ sài bọ lục rú bạn bọc bái mấy nick trong sắp tới phnok nó khơng lưu sam an có tham miên stock chương 2 mà tiệt stock nó cua ai bởm ơ khôn dây lê sôm tới lục kru khang phêsịch mà đong đối khía đai phê cocktail say nưng vi sđap tới vi cha na bọ tê ta vi tới chi khmae unique khmae yang mịch ban đê sôm chuối bọ chẹt tính mơ ba ta ơ khôn chan đam và chúng tôi xuống biện toàn đường phê xe và lục cú cất trong ở chùm rồi unit nơi khăn ông có thể cầm chìa vậy bóng bóng qua pham qua nhé ra tức thần áo chú tại dương ai phần lật tư chùa ba anh ba này và chân cảm ơn mình cầm hôn chụp bốn gọt mình phần lật chìa pham qua và phần tay vậy để gọt gà thả ca tục đạm một con nó bị ắt bàn cầm rắt đôi vải vàng rệt vàng màu bị bàn chẳng vừa ở vì nghề vì hà đa prạt cam chìm bồi nâng đó rồi có prạt cam chìm bồi nâng tắc nâng chẳng hay bóng scroll rye whiskey ấy rye whiskey scroll ấy sai kế sra whiskey co sra so mẹ nè và sra so những bị muôn là bay ấy bạn đã cào máu cả phần lật máu về lại sau lục bay đời thạc dương khóa bị chia chỉ vẹt và chân dương thân bay tầm bay ao whisky và dương từ chìa hà sáp từ chìa chi âm phi vĩnh lục tra tại dương miền chìa chỉ vẹt che phần lật và che phần lật nên che tục đặt và dương phần lật mạch vì hoa tháng dương phần lật whisky ta dương do tật tình lê màu đám chữ muối rư gọi dương do tật hành đấu rư gọi dương do tật chúa rư gọi dương do tật bò sọt do tật đạm đạm ấy ở việc khẩn xích chữ muối nâng tật để dương do màu nhám này màu phắc này và đời lái nơi nơi kế bật lạch whisky kế bật lạch tật bị tận đầu và tận đấu cái do màu hái cái chạm clo trên tiết chạm mê rộ bạc tỷ nâng chào lái cái bán cái vô mà đâm chỉ muối nâng hợp nhưng hợp hay nâng gì thì hạn sơ sơ giờ lấy nâng và những cái distill cái men đặc biệt nông cả đạm bảo vệ phần tái dương dương xa so dương cho ngoài tơ dù nít á phần tái to là tơ cam chạy tê người phù thị nông cả phần lần và bóng ớt qua bèn đi co lá Brandy ấy kế về thì mà giống ai blood brandy đôi brand ba này, rồi đôi nơi tên là tây ba này. À chứ mưa đâu. Và brandy bên đây tha chia một hết. Spirit đại kê bật lật trên bì Apple gư cho trên bì plan tàng bài chủ mà này thả bì tức plan chơi thòm chiếc dù tớ bật lật brandy đấy có thêm ô đủ vi thêm ấy tam bật hết cái tài kỳ rì bật kê đủ chế ảnh ô rư gò VLP rư gò Paris rư Charlie ấy chẳng biết cho thay tớ thay tớ mà đất lấy những nghĩa màu xa xò dù mình chẳng cao bật lật ăn co sàng co bao giờ nó bị ăn toàn bàn từ cầm rạch chỉ ẩm phì mà chẳng thấy vừa ở nhẹ đài thì trò chơi xét hàng vì say thả kia nó trong vô mặt đạn nó không
lụa nước nông thà kia được thì vận tải giờ đại control là quality nông bản là tập về khác quạt à còn khu về à còn quạt giảm và là khác sai phải mà khác được họ đòn này không và vận tải bờ whisky bờ kia cứ kịp lắc à còn cứ đại nước nông nông bên cầm rạp mỏ cứ sai sắp được cái đấy và chương trình của club ban phơ cocktail unit mới đây đại dương hạ sẽ điên khăn từ nâng Grasshopper cocktail chua Grasshopper chẳng dừng do xa xó hay xa xó không ai dừng do từ cả lọc chưa mùi nâng coconut milk là tí đấu và hay từ xó từ xó sợ dừng đó và hay dừng thêm minh syrup mình sẽ ráp với dân tập và làm chút thì tới giờ đâu biết từ việc lập bài nước từ chưa clan Grasshopper được nè chẳng dân mình thay dân ai được không ai ai thợ bàn mình ai thợ bàn này và vận tải toàn thợ cả mong bầu nó có khả năng nước chạy chùm liên vị trí chi vẽ nó cho bạn này và chân chùm liên thì chạy dân mơ một phép thắng số là vận tải dân còn tại nan nà của holic muối nan nà holic bề bỉ muối dân ở cho bạn miền một phép refreshment miền là bộ drink đại nhâm tức thôi ở dương sạch sài miền một phép ấy stimulant drink đại dương hai tháng barista rồi cà phê rồi tai này cái hàng bộ này cái bè ở miền phép ấy tiện nutrin drink chẳng hạn năng dương và lạnh dương tốc đại miền bay chuẩn bị nó phép trẻ được miền trẻ đỏ cầu và chẳng dương thời vô là chứ bạn năng bởi dương ăn vô cho bà thế cứ dương mình ai đòi sự vạc cam với bàn ở thì nhiều thì họ tha lấy tập hết bay nằng tập hết môi nát đây không ăn đờ khỏe nhầm tập hết môi nát đây after khỏe nhầm tập hết môi nát đây chạp vì fan thì là ưu tiên họ tha đôi bộ refreshment drink chân group level ạ nhằm bàn được ạ mà đôi chữ chù một phần chù fresh chù và chân nơi bê là dân bộ mô phà vì cà xì co chứ là lành quả đám á đôi chữ cà rọt chù orange juice dây papaya juice hay tiết ai tiết sugar corn juice tầng phơ vậy, nhưng nón thêm lệch tầng phơ dân chào và nước sắt tay dân phải lắc tới chưa tiền cái hạ refreshment, đó về bỏ tới cho má men men ấy men phục vụ sọt tiền men coca men pepsi men sprite men mirinda ấy đang ăn và nhưng để lại những ba thứ khang nơi sớm trường về cái hàng là cà phê barista là vì muốn cái cha là bạn học nên lên đắng được phát cà phê sớm trường nó khỏi ở dậy và nhưng là biết ca trong bọc quát cứ hai traditional cái từ chia tùm lõa á và cái hàng bùn ran là ca chẳng có đang tham nông ca liên cà phê mùi pen rồi có cà phê mùi pot nó nghe còn đã phẩm màn bây giờ mà nó đặt đằng này còn trẻ đã chúng ta chặt khăn chúng ta chặt khăn chúng ta ấy còn cái cá đâm tật tiệt sao tật còn đang thay vô tật ấy tật thép rồi còn tật sót rồi còn tật đầu cho mà đằng chúng ta còn pha tật thép chứ mà tật bà pì này hết đó bà rồng này và tật thép bây giờ nước vì an toàn bên ACPP cục khó này nông ca đại dương từ trong cà phê ở bàn đó và chẳng hay bàn đầm rơi ca thì mỗi dương thử chế trong biệp cái hạt phép infusion được chế tay được chế phế dương thử chế trong hạt biệp năng và hãy dương cầm đăng thay cầm đá tận này ca trong tay này ca trong cà phê nó đăng cầm đá mà đấy đầm bây dương provide drink đó người ta ao nhiều nhám mà rưỡi ao mà nu rồi chiết nhám phát đó hay ở bên miền rú chiết đó chương thực ca chủng niên thực ca vì chia chi vẽ ở dân tư chia professional thì và thấy một tiết đi cà phê ạt đấy dân thử
thưa vay được đọc cô mạch bà vay được đọc cô mạch ở từ chia chạy chia rụt mình sai chia rụt bẻ đồ chia rụt xem xem đại dương require đại dương thời trọng bàn bà phần tái có về mình flex basic bảo vệ đây mà này đại dương trên bị espresso tờ bởi espresso đại dương mình score clean espresso đại dương mình chăm chiết espresso dương từ trong ấy tiết có ở trên này dân đại khát tới để score chứ bạn là hốt nói dương score chứ bạn của pop này crop cà phê đấy cả đám đồ bọc cà phê nó vì miền climate mà cái đại kháng từ chè kháng rồi mà chân cà phê đại kháng được rồi nãy kia đi là vì cà phê đam nơi khang khang Europe hàng sọc hàng kia hàng hàng sốt tôn khăn về sốt tôn ăn thằng con đôi cà phê rồi nãy kia đi như thế và hay cà phê đam nơi khang Brazil vì mì đỏ Russia gà rút chuyện với là món mình là ví của mình này nè và dân sờ la dân cứ dân trong và vẽ bờ đá nữa dân trong đo chấm này đăng lên chấm đến bật cạn nông ca đây dân phật lắt nâng bắt đầu sờ và cam chun từ vì xài tiềm xét cái hơi thà vì xài dân tha kia bây giờ nè vì xài tê cho nè bây giờ tê cho thông ta vì say beverage có thông này bữa nào break thông mà cứ nẹt chấm liền như liền khang beverage nó cứ đặt khai phù đội bartender nhưng ta là về cả bartender mới đại cận internship là nước vì chia cái hào chia việc private việc private này cứ nó về lại cận achieve nó trong training dạ về bộ môi khai nó cứ còn châu từ khănông từ cả lọc từ thua ca từ khănông casino thà kia được ấy đứng cứ bạc khai quạt buôn mèn đen cứ bầm bảy bòn là hay quạt ai đó chùm nó của ban tràn mèn đen chùm nó đôi lúc cùng vậy chẳng đâu mà giúp ai ban những hàng thiếp á chùm nó ai ban vì bầm bảy rồi tao bầm toàn cả đứng những còn là dương chạy chùm liền đứng cái và phần tay nó dọc mái nhưng cả đôi khi này bạc khai bởi dương khai cho bartender tiệm hot của mình liền này cho nên plà rồi bị chạy miệng này tiết bị bầu tức bị ai pram rồi cho nên là outside đấy outside bởi dương bậc cai cả lóc không mà giúp nhầm to là nhầm rộp ăn chết mà rồi nhầm lọc cả lóc mười lục khu thì ấy về lục khu gọi trên màu màu và bọc vào nơi sẽ là ấy phù được smile nhé là ông cá và chân cư nè mối tiết mẹ con rừng chùm nên phê trẻ đã dân thử score phí và phê sở riêng và chân phê sở riêng về miền phí và phê tiết về chạy từ chụp và phê phẩm mắn nâng và phê đi tiền xảy chụp và phê phẩm mắn bỏ bè rịch và áp áp đăng ấy ai đăng khai nè liền khang hai chia lại dựa bài xịt khả năng ai đăng ấy và một phép distill phép phẩm ăn dương hòa ngay nó cứ dương miệng bìa là dọc mai dương miệng bìa vậy đó và chẳng ạc con với tiệp thì hãy bìa nó bay chạy chạy bay một phép tiết cái hai một bộ lại chớ else beer and stout và chẳng cái bay chạy chẳng chúng dân thời ca chùm niên rằng ở dồn hay là việc stock chúng riêng bề vị những kêu dân mình riêng tài ở che tập bề vị thế dân ở che dân ca tục đạn của phép năng cái tục đạn mạnh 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 tam bạt cái than stock đa ai ở dân hà ta hà sạp không và vì năng tiết dân thử đi mạch tiền và dân hậu đó dân che packaging đấy dân chắc phải lật bề bề nó ở tới cho packaging và cho việc chọn ưu tiên họ ta dân phải lật phổ phép puri phổ phép cọ cọ đã được động này ta dân thử và cho việc chọn mới làm vậy rồi nâng viên tới consistent nông ca để dân apply
service the customer. Ủ tí hoa thà lâu dương pra crop chuột rư gó đây cái hàm sùm rong để dương vô mà ngào hay dương thưa chia và phê tà nốt drink drink đó nghe hay vô từ lụa ta dương lập biếp nông ca dương thưa dương trẻ mà dương tốt đạn mạch mạch làm bay gồm oi bị khôi mạch ấy. Chúng ta sẽ thở ca chùm điên chẳng ạ, bởi ạ dương ạ chùm điên, dương ạ lụa là bỏ nâng chân anh bạn đó là dương đấy. Và ủ tiết ra lớp nhóm dạy hướng bìa bộ phụ, bìa đại dương xeo nô nông thà kia hai đại bàn thay lục hữu trẻ tháng cho bìa mà có bóng tinh krai phi bòn cho hai đại bàn dương. Miền chùm niên chia chỉ vẽ xeo mà có bóng nâng hầu nà pram đô la. Một nâng dương cho pram đô la nâng bán toàn là dương nâng phơ tờ ta bị chia chỉ vẽ bỏ dương mà dương ạ dô pram đô la nâng bán. Một tí hoa ta lớn, nhưng tên của bóng nâng khéo gọn mà đăng thác là xe dàng mạch. Temperature bỏ gọn nâng ọt consistent mà nâng thác ọt nâng nâng đề. Mà đoàn láng, mà đoàn chó, mà đoàn láng, mà đoàn chó. Trong bê đấy, nhớ nhằm tới với ai phơ ấy, với practicum mùi dít sức. Vì bà đã cầm mùi mê nó cứ thừa ở tập bia nó cứ ai thừa ở dưỡng là đạt chịch. Rồi gọi nhằm tới rịa nhằm ấy chứ cứ nơi không vì sai bà đây thả cách nó cứ cái cất cú đó nó kháng á. Và cái cất cú chứ sẽ quality nó mà. Quality is with and quality food and drink. Và mỗi tiết dương nông niêm dương trong riêng phê xe dương thờ sổ lại tiết sổ bộ phê spirit cái hào thạ call content chẳng phụ call content nâng cái tốc đạ mạch cái sell mạch em mạch và bàn về apply cho môi nâng professional bartender dương ai sổ đó xây chữ ba nhé. Gọi lấy, gọi vá nha, chứ xe hôm ấy kết chăng, vá anh lật bị ấy, lại bèo một chù, hay là nâng viên miên dì vật đó, miên dì vật mà nè, chẳng beverage is life, thế nhé, beverage viên miên dì vật bảo vệ, chẳng ốc thì hòa thả lời bởi dương ạc miên chùm nên vì chi dì vẹn, dương chẳng lụa beverage. Đặc biệt là tên xa dương còn là khơi dương tục đặt nâng nóng store bao dương nâng á. Có cái ạp tên nà. Anh nó bước đôi tham phụ nhóm nhẹ chè chùm niên nâng phật bật gọt nơi khăn hồn sai tha kia. Tớ nó khơi vai anh gọt bật cho chẳng cứ ạp tên mà. Tại vừa gọt đặt đệ. Anh nó consider thắng nâng thật tên. Và hoặc là vì mình chỉ vớt cả nào dân tục đạn mình trăm trâu ấy mình trăm trâu với slap. Với slap mà nó sỏi. Và nhưng vì chia chỉ vẽ khám phê dễ dân thả ca score tràn khoa nằm ba anh mà mộc nó cứ mà cái flow ấy. Anh đâu cũng biết whisky mà cái flow tiệt. Họ lôi cho đó cocktail. Dân thật đang buồn sầm khăn. Cái hào cocktail bài. Lấy dương cho đó cocktail dương cho dương thời chết cocktail bài. Cocktail bài mùi chín ai ghê. Chỉ mùi tequila ai ghê. Chỉ mùi Bacardi ai ghê. Chỉ mùi vodka ai ghê. Và dương thật đang tham một hộp này spirit nước màu phía nào và lắt phía ai. Và thấy dương thật vô vì là biếp nông ca thờ thiệt. Và là việc chia sớ, là việc chia sách, là việc chia bóc, là việc chia ai tiết, chia bồ dân. Và ở lúc mà những chập đàm miễn bút cocktail là tạm trên trạm nào. Xong xua cắt. Và chập ở rộng là ở đây vẫn là tầng ổn năng miễn đọc đá nó riêng được phía đây thế. Xong lắm ạch. Lấy thích mắt rồi xa, dương kiệm màu. Bạn lục rô, chào tọp nâng xùm nôn ấy, cứ dương bẩn châu.
bà dương bình châu to là ao chè basic spirit nước ban dương từ a chiên từ thưa cocktail mỗi ban lò trầm trơ tam bạc cái thàn và bình châu lục cụ phải đấy bình châu lục cụ bình châu nông mê riêng cocktail và vậy đây là lục cụ ban rìa rắm như sôm chia sải xà màu pel cứ dương miên bắt đầu bắt đầu này nơi riêng vật phía cam chia bà phần này khóc thế thấy lục cụ chỉ nè can toàn mà nè can toàn và đọc đạp toàn này tin đi nhắm trang nghĩa từ sùng nua lục cụ thì tích âm pi tha tá dương thơ mách lục cụ bàn dây chia này bà sông clay đầm bay chỉ trong màu nắng ao dụ của chôn dương bàn đăng tha thơ mách ao dụ của chôn dương nghĩa màu từ tua dọc nơi à chi chi vẽ này bàn chia hay bị chạm bị côn đầm lai quạt clay tích phong mà bà xong cổ bọc con nói nắm là bàn bà đo nơi chi xâm nua bà đọc nhầm bà tẹt tôn cho mùi nâng ca chùm rôn bà chùm bù ca chùm rôn dù bà chôn rồi có thôn thiên mà nô rồi bà dương ai mọc bài kết âm pi chùm nên bà chi vẹn ní cứ nhầm bàn bà lộc chả nai nực nông vì sai sinh tha kia nông bà đê sinh tha kết hay chi vì xét cứ này tôi sẽ cho nó tạm đó. Nhóm kết tha rước cúl này ca chùm rôn phụ quạt ai bài tà lọc mà kết âm pi chùm niềm chi vẹn ní. Ông lấy cái hai pháp đô mindset đó nè, pháp đô phân nọt cầm nịch phía xa khám ai bỏ dường. Hai ca pháp đô ní cư dương thời ca pra lì dạp bê rưu tu bây chì phụ mán cho nằm ní có nhóm xì dìm chùm rôn nư cái hai tha đặc biệt này ca chủng rối những cứ tam và dạ du và chôn rồi co tam và dạ nịt sắt đại co sắc xa nơi sọc vị chia lai rồi co tam và dạ du và chôn nơi tam khát phù phi chốn khi nhóm ban phước bế cả cam nơi tam khát chán từ lừa khát bay dậy san hay nâng khát khát chủng mình từ lề xa bờ dương nấy hay nâng này sầm khăn tiết cứ khang nơi khang đầm bòn chân nề và miền cỏ công miền cồng và xỉn nụ miền cỏ bột miền cài chẳng tới khi nhóm mới khơi như được cô đại ai sắp sai nâng tiền dù bà chôn bà dương ai chôn mà kết âm pi chùm niêm dì chi vẹn tổng ổn nốt đài sống khăn dương côi nơi tình cứ đọc sống khăn tất lưu tích sử cho nâng phá đệ sinh thần kết rước cố cứ phương ca đầm rộng tư bịa tha đầm rộng tư cứ miền này tha dương sắp sai tại đó dù bà chôn dương ai đó mù là thàn kraom chiết cứ dùm đài tất lưu ôn đài quạt cấp bông ta riêng nữ vượt chia lầy và muốn bạn đột bất nè rồi có vì thân ạ ti bảo màn muốn bạn đột chẳng còn ai dương thời phương miên cam vị thi đồng rộng tư vụ ấy chấm nói cho sầm khăn nốt ca sầm rái chất nơi phía đại quạt bảo lòng bạn đột hỡi quạt chạp nam sầm mẹ chà ok xua khi quạt ok tôi hiến nó sờ lá nó hiến chấm điện ấy nè còn tao sầm khát cứ hưởng ta cái hai tha ở chấm nét đang tu tư đại ông lấy cái hai tha general education general stream or education mình nè dương hiến vị nạn tìm mui đó nạn đọc pi hay nhà bạt bạt đột trên tư bạn nhà bạt rong bạn nhà nông bản đất nông bản đất chúng ta phía trên cứ đọc pi để chọc pi đọc pi được có lẽ pi đọc pi có cần hưởng nào tình tâm nâng nâng, cái lõn máu dưỡng mang khơi nháy thà miên bà châu mụ chư tiết sử cho mà chân nguồn bà tác nhóm kết sầm khăn môi tiết vụ vị trị bọt về sau mỗi hai miên bà sơ tập hiếp cư ca bà châu cam vị thi đầm rộng tư nơi khốn nóng cam vị thi sắc xa trong đại đăng tu tử vụ châu khơi miên bà thai bà nâng trị vật ấy khlạc là hai nơi khốn nóng cam vị thi sắc xa được tớ hay sắp xa ấy kháng ẩm pi ả thạ bà giáo nay chùm niên vị trí chỉ vẽ hay còn đối chia sắp sai tại tôi nâng chùm niên xem xén đá sả lá và đồng đa vị trí chỉ vẽ rứa có mình ti và đồng đa vị trí chỉ vẽ rứa có mà chạm vào đồng đồng đa vị trí chỉ vẽ trộn nâng không sa ban nam môi chui tùy giang định nơi định đặt phía trên đám dương miên ví dụ các than và đồng đa nâng sa chiều nhóm rì rì sáu bài chất nâng cho tôi chạy làm lệ nơi tam khẹt chỉ biết xét nơi tam vật siêu lầy vì chỉ rước cô muối làm bài quạt xoay nhúl môn đường quạt bà lòng bạc đốp hay bê nốt bê bà lòng bạc đốp hói quạt đường ai thua ca xâm rạch chật nhưng nếu chỉ ở với đẹp nhóm kết thả ai nhằm cài phái bài dù bà chốn ở quạt kết ẩm bì vị trí chỉ vẹn bà hay kẹp bê nốt tiết cứ một chú bài thua đầm ná hoa ngay một chú bài thua đầm ná chia sẻ một chú bài sắp xài bà
Pi ngày muốn cho màn khơi lực trên đất và còn bạn phát đào chạy lệ đá hướng sắp sai tan và dạ bần đá sừng cùng bị phốp lốp lực bạn đáy bần tay mình sơn miên phục sắt phía má này phù à lời cơn mưa à lời nick nhóm tam đan ca lầy là hốt ớt lang đom rồi thì bần tay bớt sân gì không cả lần này chua khnề hay hua khnề và rương nẹt đỏ tây và cứ rọt tới bị khê lang một xe với hướng khê lang và chấm nay ai ca kết âm phi phải giáo tẹt tôn chỉ muốn nâng đầm bơi đó chỉ ca nghe sẽ tập kết đo sừng cùng dương dù về chân cứ chia sổ sổ đóm hay có chia tùm peng sơn long được xây đầm bơi thưa ơi sừng cùng chia dương đi chấm đàn từ mục tam là dạ cầm lang pull cam và chạy cái tê phần tai sập ngay trong chỗ tần tí cho tại sao ở đó và thiên bọt năng ấy vừa bằng ngoài bị chi chi viện ấy trong tam đan mưa ca lay là hốt trong cùng mưa đấy bắt sập mà rồi ca lẹ mà đó sai sập rồi ngày muốn đôi chuyện cùng buôn đọc tại ngày nick trong xe mình tích phê chứ hay network bọc nhau cùng trong xe chờ đấy bản thân sừng không cứ chưa bản thân mới để miễn ở tiệp bốn bản thân dù về chun cam bị chơi dương đứa co nẹp phra cứ phra mình toàn bàn miền của sân tập hiệp tại sao ấy trời ban bẩm bồi đại lương ác rõ bà lương kê lương to khnề lương ni lương nô mà mình sẽ chấp bản đấy à vị chi chi vẹ à thạ và giáo này cả riêng nhóm có riêng pi bản đang sẽ công an chớn này đây chưa kinh nghiệm pi soft skill cái chạy em lấy em pi và chạy cái tê này cả thua sra cả lộc cái như vậy em pi chốt này cả thua steam tật đọc cổ cái như vậy pi chấm niêm vị chi chi vẹ cái như vậy pi phép chốt chơi này cả thua ca tăng pi bạn đây từ tê là hôn đọc cái miên thần nại xem xin à tầng ó nó cứ dù một chút ai sặc sà bàn vấn tái đôi chuyện ngay ni chỉ đa âm dương của phong tài chi diếm thua giằng ná oi dù một chốn kết âm phi vị chi vẹ phần đây mình sơn mình sơn phía phần đây vô vị chi thu mũi vị chi ông bà con mũi đài dương ai sắp sai tạo ra phục quạt đài khéo phi dương phơi cam vị thi đầm rong tư cho tới đó vị chi lấy môn đồng quạt lòng bạn đục mà clay mà xong bây giờ ngày nấy bằng bằng kéo lại quạt sliệm sầm điểm vẹ quạt máu khi ông sờ lánh sầm điểm sầm điểm vẹ trong phơi mình đèn mà à ai được nhóm thưa bartender thưa nè cả lộc sao bị muốn á về để trên bị thưa ca máu nhóm so mua nhóm tục đỏ lơ phạ chung mua hơi đi sần lánh ai sần than nó mình tiền mà ai sốt ai cạ miên nơ co ấy nó dương cho tư làm rong tư cứ mình miên ấy làm bạn thì mà phẳng dương hiệp trăm evan dương mà kê tới mà nhóm hiệp trăm a chia phụ sra và đọc cả lộc sra fcmc nhiều tập bằng hai có tệ tin có thấy thưa bọn bằng hai mua sát clay clum nghi sửa yul nhiệm việc thả bảy giáo, ta tam vật chi lai em xem đại hạ ca trận đất nâng cứ anh nâng dương bằng ngoài dương mà rối phía rối cao sập phía rối mò sọc chi lai vì ai bàn chặt sập cất đường sọc chi lai chỉ vẽ cất ba sam sập hai mình men để dẹp cái clay để dương thưa tê phù trong bồn lốp này ca và triệt tạ tôn dùng mũi nâng vật chi vẽ nấy tung và hai chi phèm của mũi chín năm mà để trong thưa ca đất đỏ hai rô ca cho từ tam khác cứ khi ông tài đẹp sọc xài và phụ ấy tại sao cá chân bị cầm mà co sầm nón mà rút nẹt liền tràn liền kéo vừa cá nâng nông sản thà kia đi thông thoát tại sao nâng khơi thà ạt thà bây giờ đem miên chìm nín những cứ chỉ vật bò dướng chỉ một bò bò dướng chỉ chìm nín bằng nâng chỉ vật bò dướng và chân sông chun chỉ chìm lòi của phần này hay xin cảm thay đâm từ tu cho bạn và quân chờ bà chủ chết men tên từ tài trang và chọc phụ ấy nâu ca nghe tràn hay dần không tha dương miên là ca phương chỉ mỗi khi tiết hay thưa là cõi sân ông bó ấy sâu mà miên sâu mà đấy như thưa ấy bàn tràn bà đối với lực rũ bàn lược lang chẳng là bàn đàn sẵn cung đã tuôn tì sẵn khăn à. Lươn rồi ha tại dương thơ phát đô nát cầm nứt ai kết bí luôn ai ở bàn tràn xong tôi nhóm láng mà vậy rồi mà tạm bước cái mà rẹp áp ta chọn chỉ mười lục rù cứ phát đầu ca kết là bao nhiêu chốn nâng bằng ôn mà chốn dừng xong kết bị khuôn ai kết bị sừng công dừng công kết khổ xa kê ngày nâng đầy áo mỹ bàn ọt công kết hóa ngay chân ta
kê chua khí nha chê khí nha hai chua mơ nụ mơ tạm bất kỳ mơ đã mời làm cái dù cái tên lụa miếng lụa bệnh lụa đầy lâu kì nó hay ta phê chứ át bàn cực cực bẹc luôn anh đua ra luôn anh trời cực thả na vì nòm mục xâm rạp chỉ vứt bỏ dưỡng đôi lục rưu quát bàn lơ lục rưu tặng áo bàn lơ quá hán nhá vì chi vẹn cứ chia chỉ vứt chẳng hả nâng ta dưỡng thả cực mai ơ bỏ ôn khô môi dưỡng thả cực nhóm ai cầu nhóm mơ nâng hay nhóm ai giờ phơ quát giờ phơ phục nhóm nẹ chia sàn vô bài ai giờ phơ vô bài giờ phơ vọt xa quát an này tao vinh nhầm xua à nâng an man ấy ngày nâng mà tầm po nâng dây bị ấy ắt ơi tao cất hướng kê để áo nghĩa man ắt dùng nâng thằng say là ắt nó bị miên tham ấy này miên tham ấy nó mờ ôi mờ anh ấy chia cầm đất khó còn rương kê dành thời chư cha chui hai phần mình thời chui chẳng nghe chui tầm răng tư vị trí vẹn nâng cao áp rung ban về thầm thơ ba ca phất hai thơ tái triếp nâu vật chia lây bàn tay trâu bỏng vai tam bàn đánh sẵn công tích lươn hay vật chia lây trâu ra chân à sẵn quán cả xuống tự lươn cua tại kết hai cua tại bánh chôl khăn sấp tết sẵn nạ áp rung vị trí vẹn nâng chôl đo ôn ôn vật chia lây hai mình ai quát chọc tìm muốn đi đọc bi là mà anh thơ ấy bỏ ớt ban chôn mà thì lại thơ ấy ở đây thơ là lớn ớt miên sài cho đàn thơ tỷ chẳng thơ ấy nâng ớt ấy là quát thơ ta ớt ấy là quát thơ đẹp đẹp đạt mình ta sọc dưỡng ấy sọc ẩm rích chẳng đây cái bỏ rõm bỏm phát à tua lê dụ chôn ớt càng như thơ đó vì là thơ ấy đã cỏ hay phụ mà đứa ớt nơi nghiêm thế bà xong tốt làng mà như vậy mà to nhưng chỉ việc không vội đại được cho bà chia một thăm xong cổ rục lục cừu tầng o sật tạ cừu thông thông mày dân sân men khó thế dân sân cứ lo na nhầm thọp vậy thì thọp bà bởi vậy vì dân sân ba kê tầm thơ men á nhầm tàu sọc kê chỉ dân hoa tàu sọc kê tàu vừa chôm tàu đá phư nó kê cho là mà đang thờ mách hộp ai dân sân đó mẹ ai dân sân đó mẹ là khủ vậy chẳng dân sân lo tê chẳng mình ta kê ai tùm lại tùm lại khăn nà chẳng dân thờ do mà chui sẵn cùng dương bạn chẳng xông cổ rúp lục cừu đại bàn miền vật tầm miền đi ôn phụ ôn khu vực khu vực nâng cơ đô chi phần mật nâng nông mạng đàn sẵn cúng bênh mùi bực ni dương màn thì chê chăm phi vị trí chi vẹn trong phơ nâng phê dân chê đại dân kết tha miền sẽ rạc sầm khăn sầm rạp sầm răng tư dù vụ chôn dương có đôi chìa ca tui sẽ tạc cách bỏ dương khao bị bắt Covid ní hai có viết chìa tạ tập hiếp nây ca bị bọt sầm cùng đấy đây là mình ách nhận á rùm lôn đang bà nì dương ách viết khám ai dương khám xô một lần tí tư anh đát chìa ách còn lôn bàn sọc tục phong phụ anh đát khá lôn tới cái giấy thả hướng bịa đi bất ăn đát hoa ngay đi ăn đát đi chẳng dễ bị ruột chìt nè chẳng anh mình chẳng anh đát chẳng thơ mẹ chẳng anh miên ruột này dùng miên đôi lục rưu tha miên là xa lập bạc miên sọc hợp hiệp kết tờ lớ với chất sạc cả bất rây à ha thử ta kết ọ nâng ni miên xa ra xâm khán là tên để nhóm dễ nghe xa đáp cứ cả nâng tất tư dì mùi khả nè thử kết đôi khả nè nâng bà chúng tuyển ở đây bằng cách tự bạc và cách tự hóa tha nhóm của bạn phát đại lúc chú bài đơn chú cao chú mùi xâm đại cho chú hôn xa như ấy thì chú mà chú cao mùi chú lên bạn phải giáo cháy thấu mà sự cách thấu mà chẳng hiếp rủ riêng bạn mà bị cả năng tật năng phong đại S&B năng bạc đế sân thà ra cách bà đã riêng chọn kế sở sao cục nghĩa tha dương riệp chạm bàn lõ ta ca riệp chạm nâng bàn màu bì nà bàn màu bì ca bà đọc bà đá bà đệ sở thà cách nâng mà hộp à ha phê sinh chạy đi ảnh bà chẳng dương chạp bà đám chô đọc nông dục sở máy nâng hơi mần mên nê tê dương công kết dục sở máy mà phê sinh nam mốt đa hộ ấy hộp lấy thờ hộp ấy thờ hộp ấy nâng đã dương rio lôi bàn chả hay thờ kết nâu chùm nọt nâng hai nơi riêng bên phía campuchia dương nhằm xong chiết chuẩn bị chun tít tới cho dương miền bắc đảo
chán phê chân chết lục kru quạt tu khó trâu mà hôm hà lục kru mà tu khó trâu và hãy quạt bắt bà hành thạc quạt mà phê chân nam ai hô hái bà nà quạt bà đọc bà đá ách bằng riêng đôi chìa bay khai mà vẽ miến bà bằng riêng là đôi chìa khai đại tế bà miến chẳng đại ách dốc tơ bà cọp chì bà cảm bán chui chì hiệp trô trung đồng nà ca chì hiệp bán dương ban cho ruộng nó không cách cả năng suy thà hai đại ban riêng bất phi thở thở bị pru dương ban mơ khơi nưng pru dương suy thà man sao chi tiêu thầm dương mơ khơi pà nhà hà dương cho ruộng đắc sai pà nhà hà ta bắt cửa xuống miền tràn hai bàn tay dù bộ chôn dương có miền tràn đá đá mòn toàn ban cho lộc nông chỉ vẹn nưng chân dương treo tại cho ruộng đắc pà nhà hà nưng dương mòn ai khơi pà nhà hà chân chân tầm lẽ tư mạnh thơ dương thơ đây à kê thơ có thể thơ tại dương có thể thơ đây đam bấy châu ruộng sùng cung châu ruộng tro trông sùng cung dương tận ngọc này bà hái miến xua nhâm chiết sai sùng nô thì cho à và đọc đá thơ ấy hình chạy cái đây à ha cái đây dương miến cho anh nụ xa nặng chỉ môi sùng tha kia thông thông môi chìm nôn trà ấn âm ô dú hái sao đại điên trong phơi nó từ ní ban ta thơ phliem phliem có miền tràn sầm cù đài chăng dương bắt đầu đá miền chạ khôi sai chạ bạc lo miền cam thi chạ bạc lo hái miền cả lại hạt cá chạ bạc lo miền cả lại thở từ thơ cá chạ bạc lo hạt cá ai ôn từ mơ bàn miền bàn chăng đi chi côn tầm lại sầm khăn á đại dương bàn chè khnì bàn mỏng cùi đáp quanh mùi prực nơ côn tầm lại hộp chọc này cứ miền sạ sầm khán hái dương nâng đau tơ à na cốt chùm rừng ao miền mà hộp à ha tạ sinh nhàn khăm ai can tại chán phê chẹ tạ sinh nhàn khăm ai dương ru lang vinh can tại chán tham tiết sôm a côn sôm sật po chê sọc phiệp o lăng o khnề bà sôm chún tơ âm si vinh bà lịch chún cái ạt hiền phà จานเรียนเข้มข้นเรียมเนี่ยเรียบจำการวิธีโซมกรุ๊ปไลน์มาคุยกันที่เรื่องการ